Pakon aneuk artis lagak-lagak? Karena artis nyan watée mumé ikalon artis laén nyang leubeh lagak. Artis Indonesia ikalon artis Amerika. Ijak u Amerika, watée mumé ijak u Jepang, ijak u Korea, ijak u Cina, kan cukup lagak-lagak awaknyan. Maka teuh lahé aneuk lagak. Maka geutanyoe meunyoe peureulée aneuk beulagak, watée mumé neutipék gamba nyang gét-gét lam kama. Nyoe. Teuma tanyoe bék peunteng lagak wajah, peunteng akhlak beugét. Neutipék gamba-gamba ulama. Neukalon ju ateueh gamba ulama nyan. Neu-eu Abu Lhok Nibong, neu-eu Abu Paya Pasi, neu-eu almarhum Abu Panton, neu-eu Abu Rih Julok, neu-eu ateueh foto-foto nyan. Abu Mudi Samalanga, daleh pih lawét nyoe na imeukat foto nyang kôb jai ulama, neukalon ju. Neuniet lam até sabe-sabe, "Ya Allah, teuh lahé aneuk lôn beuna keu lagée sidroe, salah sidroe antara ureuëng nyan." Nyang meunan. Man pakon aneuk geutanyoe nyang na di dua jalan atau jalan dua nyoe hana lagak? Itanyoe watée mumé u blang tajak. Watée meu tulak. Tajak bak jalan, Chevrolet puwoe bak rambong tu. Teuh lahé aneuk miet, lagée motokrok. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari ban bandum segala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubi keupada geutanyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe keu umat Muhammad. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée ban bandum, teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông nyoe beserta perangkat desa, imum mukim, imum gampông beserta imum-imum dusun, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda beserta seluruh para pemuda dan pemudinya, Nyang ulôn tuan sayangi, adik-adik ulôn tuan, penghormatan ulôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, istimewa kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe ka berada dalam saboh buleuen nyang luar biasa, yaitu buleuen Rajab. Na saboh peristiwa yang sangat luar biasa, peristiwa peluncuran satelit madain Allah yang bernama Buraq, yang dikendarai oleh seorang pilot internasional, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari Bandar Udara Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa ke Palestina, hingga menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha, troh u mustawa dan meureumpok dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh-oleh nyang geupuwoe lé Nabi adalah sembahyang. Hikmah sembahyang nyoe cukup luar biasa. Antara laén hikmah seumayang untuk geutanyoe tapeugah haba ngon Allah, untuk tameututoe ngon Allah, jalan kita komunikasi dengan Allah. Tapi yoh gohlom tapeugah cerita Isra dan Mi'raj nyoe, lôn keumeung peugah ilée ureuëng nyang ka trok bak dakwah malam nyoe. Geutanyoe ureuëng trok bak dakwah nyang deungoe dakwah malam nyoe na lhée boh tipe. Tipe ureuëng deungoe. Meunyoe tipe ureuëng deungoe, nyang peurtama na ureuëng nyang deungoe dakwah lagée model tanoh, tipe tanoh. Nyang keudua, na ureuëng deungoe dakwah lagée model gapeuh. Nyang keulhée, na model ureuëng deungoe dakwah lagée tipe ôn leubu. Tanoh sigoe itôh ujeuen. Simalam ujeuen ikeubah ié lé tanoh meuthon. Mungken meunyoe sigoe jitôh ujeuen, thon ukeue takueh lam tanoh mantong ié. Nyoe ban tipe tanoh, daya simpan jih teuga. Maka na ureuëng model nyan geudeungoe dakwah. Sigoe geudeungoe dakwah itheun keu thon ukeue. Nyan model tipe tanoh. Nyang keudua, na ureuëng deungoe dakwah model gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ié mungken meu-15 menit lheueh tapeuteungoh. Kon keunong uroe tapi keunong angén, gadôh ié bak gapeuh hana ikeubah lé. Berarti sekitar meu-15 menit atau 20 menit bertahan. Jadi na ureuëng malam nyoe lagée nyan lheueh tadeungoe, lheueh geudeungoe dakwah, leubeh 20 menit ka habéh ka tuwoe mandum. Nyang keulhée, na ureuëng model ôn leubu. Ôn leubu simalam beungoh itôh ujeuen. Watée jipiôh ujeuen tajak kalon bak ôn leubu meusaboh titép ié hana tinggai. Jadi na ureuëng model nyan deungoe dakwah. Abéh geuwoe meunan abéh doa beudôh jak woe, tatanyong peue ata na tingat, meusapeue ata tingat. Nyoe model ôn leubu. Maka ureuëng nyang jak bak dakwah nyoe, tipe gobnyan na lhée macam cit. Nyoe tipe bunoe, tipe cara deungoe. Nyoe tipe ureuëng. Tipe ureuëng nyan, nan tipe lah takheun tipe. Mangat takheun merek na. Lagée takheun merek Nokia, oh, Sony, kan, ata Cina peue lom. Aci neueu na tipe ureuëng nyang jak bak dakwah. Nyang peurtama, ureuëng trok bak dakwah nyoe ureuëng saleh. Nyang keudua, ureuëng jak bak dakwah nyan ureuëng salah. Nyang keulhée, ureuëng jak bak dakwah nyan ureuëng saloh. Saleh, salah, saloh. Pat beda? Ureuëng saleh geujak bak dakwah geujak deungoe nyang beutôi. Ureuëng saleh nyan taat sabe-sabe. Buet gobnyan hana laén, ibadat sabe-sabe. Lôn tanyong bak droeneuh, Abu Paya Pasi na neuturi? Na tom neu-eu? Neu-eu gobnyan watée geupeugah haba na? Watée geuéh na neu-eu? Lôn tuan trok bak gobnyan éh kali lôn tuan kalon. Watée di Arab, lam padang Arafah, lôn tuan saboh tenda ngon Abu di Paya Pasi. Watée di Mina saboh tika ngon Abu bak jalan kamoe duek. Lôn kalon teuk Abu teungeut. Teungoh geupeugah haba geukheun lôn éh siat. Geuéh geucok tah, geupeuduek tah, geuéh ateueh tah, kareuna lam padang Arafah hana bantai. Geuéh ateueh tah, bum geupeureubah droe geuh, geuéh laju lôn ka lôn rasa 7 menit na nunggu. Ban geupeureubah droe teungeut laju meugroe-groe teungeut. Lôn pandang ateueh muka gobnyan cukup mangat teungeut. 7 menit teungeut broh geubeudôh geujak tueng seumayang, geuseumayang lom. 7 menit teungeut geuh. Itanyoe 7 jeuem pansan teuh. Ipeugah ngon aneuk bom beureutoh sampoe rumoh hana jaga. Meunyoe tutong rumoh ijak ambulan ban jaga sigoe ka lam rumoh sakét. Tatanyong peubuet keunoe, peubuet keunoe rumoh habéh tutong. Meunyoe meunan ureuëng saleh, taat sabe-sabe. Buet gobnyan seumeubeuet geuseumayang, geuseumayang geuseumeubeuet. Piôh seumeubeuet seumayang, piôh seumayang seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan ureuëng saleh. Nyang keudua, na ureuëng salah. Nyang salah maksiat sabe-sabe. Aci neupeu beueko. Beu beudôh su. Nyang ka meusambong ngon sulong, sulong pi para. Satu. Neupeubeuet, neupeubeuet. Efek, na efek, neupeubeuet. Satu. Lé speaker nyoe kan beusirong keunoe beu, ya. Beusirong beu, beu keulong. Satu. Ha, kan. Ka? Hana peue droeneuh nyang hana muphom teunang mantong. Nyang keudua, ureuëng salah. Ureuëng salah maksiat sabe-sabe. Antara laén maksiat tinggai seumayang. Tinggai seumayang, tinggai puasa, tinggai hana jak beuet maksiat. Ureuëng tinggai beuet maksiat. Tinggai boh jakeuet, hana boh jakeuet, nyan cit dosa rayeuk. Hana boh fitrah, ahli nyan hana jak u tanoh suci watée ka kaya, maksiat. Meunyoe meunan ureuëng salah maksiat sabe-sabe. Nyan saleh ngon salah. Nyang keu lhée saloh. Nyoe nyang ramé that. Saloh nyoe sigoe-goe sapeue jih. Watée na ureuëng ceuramah, watée na ureuëng pidato, ro ie mata, teutai. Abéh pidato teuh geuwoe, watée geujak u meulasah, geujak u meuseujid ngon silop Swallow ban geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, "Soe po silop neusok?" Ban geu-eu teuh silop ka Mirado geukheun, "Ôk, meutuka." Silop Mirado ngon Swallow meutuka. Ijih biasa meutuka ata nyang saban-saban. Meutuka Honda Vario ngon Vario. Keubeutulan gunci ka reuloh. Ban taculok bak Honda gob blub udeb. Honda gob ka reuloh gunci. Tajak laju troh sikara uh tadua dah ban ta-eu BL u ka laén lagée warna saban geukheun meutuka. Moto Avanza ngon Avanza meutuka. Innova ngon Innova saban warna meutuka. Fortuner ngon Fortuner nyan meutuka. Tapi meunyoe Fortuner ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka. Nyan jelas pencurian. Nyang meutuka silop Swallow ngon Swallow. Mirado ngon Mirado. Meunyoe Mirado ngon Swallow kon meutuka, cit hareukat u meulasah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan keuh salok. Jadi ureuëng jak bak dakwah malam nyoe, meunyoe ureuëng saleh, geujak bak dakwah. Lôn kalon abu-abu dum, ubé nyang ka lôn tuan jak dakwah. Lôn kalon ubé na abu geujak bak dakwah. Meusi daerah Kuta Binjai lôn tuan dakwah, Abu Rih Julok sabe-sabe geujak bak dakwah. Watée lôn tuan dakwah di Nisam, Abu Balah Keutapang sabe-sabe geujak bak dakwah. Padahai tanyoe payah tabeuet bak gobnyan 20 thon teuk. Hana habéh iéleumé gohlom. Abu Ishak Langkawi, gurée Abu Mudi nyoe. Gurée Abu Mudi. Tapi sabe-sabe geujak bak dakwah. Sampai meunyoe na lôn tuan, sampai-sampai geupakat foto sabe-sabe baroesa jih gobnyan kureueng sehat. Geujak payah geuduek ateueh kursi. Tapi geupakat foto ngon lôn tuan. Geupeugah foto sigoe. Sampai lôn kheun keupeue foto sabe-sabe Abu? Geujaweueb tanda na jak bak dakwah. Jadi keu tanda jak bak dakwah, foto ngon teungku dakwah sigoe. Rupanya ureuëng saleh jak bak dakwah, peureuséh that lagée ureuëng cok méuh lam krueng. Na tom neueu ureuëng cok méuh lam krueng? Ureuëng cok méuh lam krueng kon model blum geugrob lam krueng, geukireuh geucok méuh geupeuteungoh, kon. Tapi ureuëng cok méuh lam krueng blum geugrob lam krueng, geukub leuhop-leuhop. Ya, kapan? Leuhop-leuhop geukub geupeuteungoh watée. Watée lheueh geupeuteungoh leuhop-leuhop, geucok geuhayak. Geuhayak, geuhayak. Watée geuhayak, rupanya enteuk dudoe ka abéh itreun leuhop mandum tinggai méuh, geucok méuh geupuwoe. Nyang leuhop bah tinggai sinan. Meunyoe meunan ureuëng jak saleh, ureuëng saleh jak bak dakwah lagée nyan. Geuduek geudeungoe laju dari phon sampai habéh, enteuk geuwoe enteuk geucok geuhayak. Geuhayak, nyang jeuet pakék geupakék, nyang hana pakék ka keubah inan. Nyang meunan cara deungoe dakwah. Tapi meunyoe ureuëng salah jak bak dakwah, gobnyan HP hana tuwoe. Ubé-bé tika duek bak HP. Cok HP, kamera ateueh teungku, atau rekam teungku peugah haba. Oh lheueh rekam nyan keupuwoe rumoh kon keuneuk deungoe keu iéleumé. Tapi peue cit kalon bak salah teungku. Euntang teuh salah, watée ka meuteumeung salah, peuék laju keudeh bak peucibok. Hai bak Facebook. Ka peuék bak Facebook, tuléh inan. Tadi malam saya mendengar dakwah Teungku Abdul Wahid Tualang Cut, 2 jam lebih beliau berbicara, tidak ada manfaat sama sekali. Nyan kana ureuëng laén nyang suka tu. Kana ureuëng laén nyang tamah, nyan keuh pendakwah lawét nyoe, cit jak jak peugét lucu. Gadoh peugét lucu kan tapeugah ata-ata nyang na, sang-sang saleh raya di limpak paléh nyan. Sang-sang leubeh saleh gobnyan ngon Abu Keutapang. Padahai teuh tayue peugah meukhutubah Jumat han jeulaih limpak nyan. Nyoe keuh model-model ureuëng. Jadi di ureuëng peuék nyoe pih seunang até. Sigoe ikheun keu teungku, sigoe seunang até. Padahai sigoe ikheun keu teungku lé ureuëng laén. Gara-gara gobnyan saboh meutuléh nan gobnyan bak pintoe nuraka, paki. Meunyoe seumpat na ureuëng suka meu-500 droe, 500 boh nan gobnyan ka bak pintoe nuraka. Nyan ka toe laju-laju nunggu. Ya. Meunyoe meunan nyoe keuh mudah-mudahan keu malam nyoe beujeuet lagée model ureuëng saleh deungoe dakwah, neudeungoe lé mandum, eunteuk abéh tawoe tahayak. Hana neutu'oh hayak, neuba bak teungku neuyue hayak. Neucok nyang gét mantong droeneuh nyan neupajoh. Ka siap? Hai ka siap? Ya. Yoh gohlom lôn tuan peugah panyang ceurita Isra dan Mi'raj. Nyoe gohlom tapeugah nyoe, droeneuh lakée meu'ah lé. Ureuëng inong nyang ka hadir, na nyang mumé lam kawan. Hidup noe ramé, hana nyang mumé meudua droe. Keupeue lôn tanyong meunan? Sang-sang kon bahasa dajeue nyan. Teudeungoe lé gurée-gurée hana gét, masak nyan geujak tanyong bak dakwah. Padahai kon hana habéh neudeungoe lom, nyang keuh maka lagée lôn peugah bunoe. Ilôn barô lôn tanyong na ureuëng inong mumé kah hana lôn tanyong laén. Tapi na ureueng peugah, "Keu that dajeue Teungku." Kon dajeue, i gob ka ipeubuet tadi, ilôn barô keuneuk peugah. Dan ilôn kon dajeue lôn keuneuk peugah, ci neudeungoe. Lôn tanyong keupeue ureueng inong mumè. Meunyoe droeneuh na nyang mumè, lakèe meu'ah lam kawan nyang ka 6 buleuen, 7 buleuen. Tingkat 6 buleuen ka geupruh roh lé Allah lam aneuk nyan, bak aneuk nyan lam kandongan ka geupruh roh. Artinya, aneuk nyan ka udép. Meunyoe jih ka udép, watèe teungoh peugah ceurita Nabi, watèe teungoh peugah ceurita nyang gèt-gèt, neubeuet jaroe hai mi, neugusuek bak pruet. Nan deungoe? Bak pruet droeneuh, bèk bak pruet gob itampa neuh. Neugusuek bak pruet, neuamanah bak aneuk nyang na lam kandongan. Neukheun bak aneuk, "Aneuk, malam nyoe kah kuba bak majlis taklim, aneuk. Malam nyoe kah kuba bak beuet, aneuk meutuwah. Beukadeungoe aneuk, beukapatéh aneuk, beukameuiman aneuk. Bila peureulèe watèe rayeuk kah beujeuet kapeugah keu gob lom aneuk nyang gèt-gèt." Neuamanah laju, neugusuek-gusuek bak pruet. Geutanyong lé ureueng, "Na fungsi, Teungku?" Fungsi. Na tom neudeungoe ureueng inong mumè geuyue baca surat Yusuf? Na. Keupeue? Supaya watèe lahé aneuk lagak lagèe Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nabi paleng lagak, hana si tabandeng ngon Nabi Muhammad. Meunyoe meunan ureueng inong geuyue baca surat Yusuf beukayém. Pajan tabaca, Teungku? Mulai phon mumè sampai lahé. Geutanyong lé ureueng nyang na di gampông Jalan Dua nyoe. Peue Jalan Dua, peue dua jalan? Saban cit. Geutanyong lé ureueng gampông nyoe, meunyoe neupeugah ngon surat Yusuf lagak ureueng watèe lahé, Teungku, teuma droeneuh peue jeuet hana lagak? Geutanyong keu lôn, pakon hana lagak? Lôn kon hana lagak, mak lôn jameun salah ayat. Watèe nyan ka gohlom lahé lôn. Mak lôn geubaca ayat kursi sabe-sabe. Ilahukum ilahu wahid. Watèe lahé lôn geuboh nan Abdul Wahid. Aci neueu meunyoe hana fungsi. Pakon aneuk artis lagak-lagak? Karena artis nyan watèe mumè ikalon artis laén nyang leubeh lagak. Artis Indonesia ikalon artis Amerika. Ijak u Amerika, watèe mumè ijak u Jepang, ijak u Korea, ijak u Cina, kan cukup lagak-lagak awaknyan. Maka watèe lahé aneuk lagak. Maka geutanyoe meunyoe peureulèe aneuk beulagak, watèe mumè neutipèk gamba nyang gèt-gèt lam kama. Nyoe. Teuma tanyoe bèk peunteng lagak wajah, peunteng akhlak beugèt. Neutipèk gamba-gamba ulama. Neukalon ju ateueh gamba ulama nyan. Neu-eu Abu Lhok Nibong, neu-eu Abu Paya Pasi, neu-eu almarhum Abu Panton, neu-eu Abu Rih Julok, neu-eu ateueh foto-foto nyan. Abu Mudi Samalanga, daleh pih lawét nyoe na imeukat foto nyang kôb jai ulama, neukalon laju. Neuniet lam até sabe-sabe, "Ya Allah, watèe lahé aneuk lôn beuna keu lagèe sidroe, salah sidroe antara ureueng nyan." Nyang meunan. Man pakon aneuk geutanyoe nyang na di dua jalan atau Jalan Dua nyoe hana lagak? Geutanyoe watèe mumè u blang tajak. Watèe meu tulak. Tajak bak jalan, Chevrolet puwoe bak rambong tu. Watèe lahé aneuk miet, lagèe moto krok. Pengaruh. Buka. Hai lama hana tateumé woe sama laén. Ha, nyoe ka lôn keumeung peugah keu ceurita Isra Mi'raj, nyoe ka jeuet seungab. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Nyang watèe neubi dot ngon neubi dik hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Pakon? Pane maté. Manok saboh-saboh umpung giduek aneuk nyang na maté. Aneuk droeneuh galom peue-sapeue kan dawa gob. Gob bahan jih kaseb geuba unoe. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peristiwa luar biasa, peristiwa Isra Mi'raj, Nabi geuhôi lé Allah untuk meureumpok ngon Allah. Meunyoe taeu keu seubab geupeugah lam kitab, le seubab. Nyang peurtama seubab imeupaké langét ngon bumoe nyang bèk tapeugah lé ceurita nyan ka lheueh pernah lôn peugah-peugah awai. Nyang keudua, penyebab nyang paleng brat adalah di dalam buleuen Rajab meuninggalnya Khadijah. Khadijah ureueng nyang paleng cinta keu Nabi. Nabi pih cukup sayang geuh keu Khadijah. Ubena harta Khadijah, Khadijah kaya that-that. Cukup kaya Khadijah, abéh ubena harta mandum keu Nabi bak peujuangan dakwah Nabi. Sehingga bak saboh malam, watèe neuwoe Nabi neu-eu Khadijah teungoh geuklik. Ut, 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 geuklik Khadijah. Watèe teungoh geuklik geutanyong lé Rasulullah, "Khadijah, wahai kekasihku, kenapa engkau menangis? Pakon tamoe, pakon taklik? Barakon hantom lagoe taklik?" Geujaweueb lé Khadijah, "Ya Rasulullah, pakiban han lôn klik, ya Rasulullah, harta lôn ka abéh mandum keu agama." Watèe geudeungoe lé Nabi harta ka abéh mandum keu agama, kra geuklik Rasulullah. Nabi-nabi teuklik. Geukheun lé Nabi, "Khadijah, oh, tapeumeu'ah lôn. Ubena harta gata lôn nyang peuabéh, Khadijah." Geujaweueb lé Khadijah, "Ya Rasulullah, lôn klik nyan kon kareuna ka abéh, tapi lôn klik nyoe kareuna hana lôn teupeue bi lé keu agama. Peue ata lom nyang harôh lôn sumbangkan keu agama. Hana tinggai sapeue na lé, ya Rasul. Maka, ya Rasulullah, singoh meunyoe neujak muprang neuba lôn sajan, kadang na lueng nyang neuneuk lingkeue hana tutu, neupeurubah lôn ateueh lueng, neugilho ateueh lôn, neupeugét lôn keu tutu demi terlanjutnya perjuangan agama." Meutamah raya lom geuklik Nabi. Nyan eu perjuangan Siti keu agama. Maka lagèe gurèe tanyoe peugah bunoe, bèk tatanyong peue ata nyang ka ibi lé gampông keu geutanyoe, tapi cit tatanyong sigoe peue ata geutanyoe nyang ka tabi keu gampông. Nyan meunan. Khadijah nyan meunan. Geuklik kareuna hana geuteupeue bi keu agama. I geutanyoe taklik kareuna ka roh meubi keu agama. Ibeudôh aneuk miet muda idong bunoe, neuk lakèe peugöt dakwah malam nyoe. Idong bak jalan, imat céléng saboh. Ikheun neubantu bacut, neubantu bacut, neubantu bacut, neupeugöt dakwah tu malam. Geutanyong lé ureueng RBT sidroe, "Soe dakwah?" "Teungku Abdul Wahid Walang Cut." Geuseuôt, "Oke, mantap, mantap, mantap." Ya, hai ureueng RBT peugah, idong dah na deungoe kan. Ulôn tuan kureueng sehat bacut. Geutanyong lé ureueng RBT, "Oh, bereh, bereh, bereh." Geuseuôt-seuôt lé aneuk miet muda, "Kon bereh, péng neujok keunoe." Geuculok jaroe lam kantong nyang na cit dua droe sewa, barô geutarek bunoe geuba sewa 20 ribèe meureumpok péng. Geucok péng, geukheun bak awak aneuk miet muda, "Ka balek 10." Geuseuôt aneuk muda nyan bak peugah, "Bereh, bereh, bereh." "Ma na bereh, 10 ribèe neujok." Hana balek lé. Buka keu kacok jok keunoe keunoe. Ka 20 geujok. Beudôh woe u rumoh. Watèe woe u rumoh geukheun lé peurumoh, "Neubi péng keunoe kumuyak bloe saka sikilo." Geuseuôt lé lakoe, "Hana péng." "Hai siuroe ka neuteumarit uroe nyoe hana péng." Geuseuôt lé lakoe, "Meureumpok péng 20 bunoe." "Nyan keuh teuh keunoe?" "Hana lé." "Ma ho hana lé?" "Ka kujok keu awak nyoe, ata nyoe ipeugah dakwah ka ilakèe, hana mangat, hana kujok meusigoe pih lom, mantong kujok biang kaka." "Ban 20 neujok." "Oh." Geuseuôt lé peurumoh, "Meulai malam nyoe bèk neuéh lé sajan lôn." Sini. Gara-gara 20 ribèe bèk éh lé sajan. Nyang geupeugah 20 ribèe tapi han geubi éh sajan, padahai watèe teulamar jameun habéh 2 juta. Uroe jih kon ka lheueh taba di jeulamé leubeh 2 juta habéh péng, tapi gara-gara 20 ribèe meujok keu dakwah sampai bèk éh sajan. Nyan kalon dubnan peujuangan geutanyoe keu agama. Adak aneuk miet muda-muda kadang meunan cit. Meunyoe tamupakat, kiban, siap, siap. Dah péng aneuk dua ni. Uma kèe kalau meunan péng. Nyang meunyoe pakat sambung malam teungoh seumalam tu, siap, siap, cit siap tapi. Nyang pulang kata nyang bak ureueng meukat, cit brat lom siap. Meunyoe hana jadi dakwah tanyoe nyang brat keucewa awak meukat. Pepet ragu paku kan dia dakwah. Dia lagu lucu filem. Bukan lah, peubuet kena. Alamat pakai ngawa Mekah. Tapi hana peue Brimob naik temong tak ya. Bukan. Hadirin yang berbahagia. Jadi pertama meninggal Khadijah. Alheuh nyan na meninggal lom Abu Talib. Jadi meusigoe, Abu Talib ureueng paleng sayang keu Nabi. Meunyoe keu sayang luar biasa, walau gobnyan hana meuiman. Meuninggai Abu Talib ngon meuninggai Khadijah, maka bu thon nyan geuboh nan Amul Huzni dalam bahasa Arab. Amul Huzni, tahun kegundahan. Maka Nabi meunyoe bahasa geutanyoe trauma nah, dua droe meuninggai. Nyoe bahasa laén peue ikheun nyan? Galau lah bahasa Nabi nyoe. Jadi karena Nabi teungoh galau, teungoh trauma, teuingat keu Khadijah, teuingat keu Abdul Muttalib, maka Allah geuhôi Nabi untuk geupeuseunang até Rasulullah. Inilah penyebab Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan iman. Meunyoe na ureueng han geupatéh cerita Isra Mi'raj, kafé geuh. Kafé. Watée lheueh teujadi Isra Mi'raj, dua macam keujadian ureueng bak watée nyan. Na ureueng nyang meuiman, nyang ka awai meuiman, eunteuk dudoe lheueh geudeungoe Isra Mi'raj beubalik, geugisa bak sot, bak kafé. Nyang keudua, na ureueng nyang hana meuiman, watée lheueh geudeungoe Isra Mi'raj langsong mengucap dua kalimah syahadat. Meunyoe meunan, nyang keu meunan. Jadi neukheun lé Allah Taala, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innal ladzina kafaru, ureueng meunyoe ka kafé kheun Tuhan, sawa'un, saban. Peue saban? A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan, na tabi nasihat atau hana, ujong-ujong la yu'minun, hana manfaat, han meuiman. Meunyoe meunan hana manfaat bi nasihat keu kafé. Beudôh aneuk Aceh jak meurunoe bahasa Inggris. Watée tatanyong keupeue meurunoe bahasa Inggris, reuncana keuneuk jak keudeh bak u Amerika, keuneuk jak peuucap awaknyan, keuneuk jak peuiman kafé di Amerika. Hana makna. Leubeh meumakna tapidato hinoe di alu di jalan dua nyoe. Nyan kala. Sebab meunyoe kafé teutap han beurubah. Keu contoh dalam Al-Quran, Abu Lahab, Abu Jahal. Nabi sajan geukalon lom lé Abu Jahal ngon Abu Lahab, geukalon mukjizat Nabi, sajan Nabi, tingkah laku Nabi geu, tapi han meuiman. Geutanyoe uroe nyoe meusahabat Nabi hana taeu, beuan Nabi sahabat hana taeu. Beuan sahabat nyang peuet, sahabat óh lheueh-lheueh nyan hana taeu. Sang-sang meunyoe tapeugah lé geutanyoe, wajar that geutanyoe han tapatéh uroe nyoe, sang-sang lé tapeugah. Tapi ureueng awai teungku sajan Nabi udeb geuh, geuduek ngon Nabi, geu-eu Nabi, han geupatéh. Nyan keuh model ka khatamallahu ala qulubihim, ka geutôb até lé Allah. Maka ci neu-eu teuk, deungon dakwah han beurubah ureueng kadang-kadang. Meunyoe memang kon ngon iman droe, ngon keusadaran droe, maka nyoe tadakwah, dakwah laju. Keu soe tadakwah nyan? Keu ureueng nyang memang ka na ileumèe. Tinggai tapeuingat sagai. Tapi meunyoe dasar phon hana, hana peue peugah. Nyan meunan. Aci neu-eu tsunami di Aceh. Itu dakwah Allah. Geupeugah tsunami Tuhan. Dubnan hebat tsunami. 5 detik, 5 menit, ie gram grum, 15 menit, anco peue nyang na, geupeugah lé Allah. Geudong nyang ka tapeugöt 30 thon, 15 menit anco. Pondasi nyang ipakèk rangka baja leungkap, tapi teusuet pondasi mandum teubeuet gara-gara 15 menit tsunami. Na ureueng nyang isangkot uncong rumoh gob lé tsunami, na ureueng isangkot uncong u, na nyang isangkot uncong-uncong tiang Telkomsel. Tapi na ureueng-ureueng nyang ka lheueh keunong tsunami nyan sampai malam nyoe gohlom geuseumayang. Meusti tatanyong bak gobnyan, "Peue jeuet na neuseumayang?" "Lôn tuan Teungku, watèe tsunami Teungku brat." Pakon? Lôn tuan ipeuék lé ié ateueh tiang Telkomsel meusangkot. Man peue jeuet na neuseumayang, trauma lôn Teungku. Watèe lôn eu ié Teungku trauma. Karena watèe nyan ié Teungku meugulong-gulong ié itam Teungku. Maka lôn lawét nyoe trauma, asai ka lôn eu ié lam kulah trauma. Meunyoe ié lam kulah trauma, tapi meunyoe kopi mix, Nescafe han trauma. Meuteu paléng. Lam pah lam kulah taseumpom, tasunyok-sunyok lam kulah. Nyan kon meuma neudroe, droe, droe, droe. Meunyoe meunan han beurubah. Maka Allah Taala beda jih. Cit meunyoe tanyoe na ileumèe, peue nyang geupeugah lé Allah manfaat keu geutanyoe. Aci neueu contoh beuh nyoe dari sudut pandang. Dari sudut pandang dua droe ureueng cara kalon. Allah Taala geupeugöt binatang lam donya nyoe. Geupeugöt binatang na nyang raya that-that geupeugöt lé Tuhan. Gajah. Geupeugöt gajah lé Tuhan ubé raya. Geuseuôt lé ureueng lam gampông nyoe, pane raya gajah Teungku, raya dinosaurus. Hantom taeu lom. Barô bak TV sebagai gambaran. Tanyoe hantom taeu dinosaurus, nyang na taeu Dina Mariana sagai. Ya kan? Aci neueu Allah geupeugöt gajah. Nyan watèe ikalon nyan nyang raya that-that. Alheuh nyan geupeugöt nyang paleng ubit lé Allah. Leubeng. Peugöt raya that-that gajah, geupeugöt leubeng nyang ubit lé Allah. Leubeng, walaupun jinoe na bahasa kedoktoran na nyang leubeh ubit dari leubeng. Virus peue kheun lom. Kan? Na virus lom nyang ubit lom, peugah halôh lom. Ka? Tapi tingkat leubeng nyang taturi lé tanyoe. Allah geupeugöt gajah, watèe ikalon lé kafé meunoe ikheun. Tuhan geupeugöt gajah cukup le manfaat. Gajah nyoe tayue tarek kayèe lam uteuen. Tayue tarek moto rot lam lueng bak gajah. Honda Lollipop tayue peuteungoh. Ata nyang raya-raya, batèe nyang raya tayue gulé bak gajah. Sanggob, berarti le manfaat gajah. Tapi leubeng geupeugöt Tuhan keupeue? Bèk an tanyoe tarek moto, aneuk manok rot lam leuhom, ai tarek leubeng. Hana manfaat. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet, kheun kafé. Tapi geutanyoe ureueng nyang meuiman, cara kalon kon meunan. Nyan, watèe tasôk kacamata geutanyoe, kacamata iman, ban takalon meunoe, gajah geupeugöt Tuhan, hana aneh. Pakon hana aneh gajah? Gajah rayeuk, peue nyang na bak gajah rayeuk-rayeuk. Mata gajah geupeugöt lé Allah Taala ubé mok breuh. Ulèe gajah ubé tông Indomie. Mudah bak peugöt ata raya. Geupeugöt jantông ubé yong ma. Geupeugöt lambông ubé magicom. Geupeugöt paru-paru ubé dispenser. Geupeugöt kantong peuranakan bak iduek aneuk gajah ubé kulkas lhèe pintoe. Peugöt aki Tuhan ubé raya aki gajah, ata nyang raya-raya sang mudah peugöt. Tapi geuseumiké lé ureueng meuiman leubeng geupeugöt Tuhan, nyoe nyang cukup aneh. Peue nyang na bak gajah na bak leubeng, peue nyang na bak geutanyoe na bak leubeng. Leubeng nyan na mata, leubeng nyan na idông, leubeng nyan na babah, leubeng nyan na punggong, leubeng nyan na jantông, na até, na ginjal, na limpa, ima aneuk lom. Cukup jai aneuk leubeng. Geutanyoe bèk an tanyoe peugöt meutaeu hana gèt paih. Di Tuhan geupeugöt dan bisa meuaneuk. Leubeng cukup halôh, aneuk cukup jai. Kadang-kadang geutanyoe nyang di jalan dua nyoe, ma ubé raya, yah ubé raya, aneuk meusaboh tan, le keu leubeng. Ya kan? Geutanyoe rumoh-rumoh tu ubé raya, peurumoh tu ubé pintoe raya. Aneuk meusaboh tan, maka le keu leubeng. Untông hana ikheun leubeng, bukan tukang peurumoh di luwa. Nyan ban cara kalon geutanyoe ureueng meuiman. Meunyoe meunan dakwah nyoe nyang keu lagèe nyan. Ha, ni kan. Meunyoe meunan manfaat keu ureueng memang kana ileumèe geutu'oh cara deungoe manfaat. Meunyoe hana ka keuh hanya deungoe mantong habéh nyan ya Allah kabeh. Ka? Ci neueu lom tapuwoe keu cerita Isra Mi'raj. Maka peristiwa Isra Mi'raj nyoe peristiwa menyangkut dengan keimanan. Watèe deungoe, le ureueng han patéh. Karena apa? Kan menggunakan logika. Meunyoe bahasa geutanyoe di jalan dua nyoe, pakai akai. Karena geuseumike ngon akai hana mungken keujadian. Pakon? Sebab ono sineuk. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Jadi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa nyan, watée nyan moto golom na, geurita apui golom na, pesawat leubeh lom. Di masa Nabi golom na pesawat. Jadi ureuëng jak dari Masjidil Haram geujak u Palestina. Tak na teupat lé Palestina. Palestina bak nyang iprang-prang lé awak Israel keunan. Na teupat Palestina. Lewat Bukit Hitam keunan. Jadi lhée buleuen perjalanan. Antara dari Masjidil Haram Mekah nyan u Palestina, meusti jak ngon unta watée nyan, karena alat transportasi memang unta. Ngon unta geujak lhée buleuen. Berarti meunyoe lhée buleuen jak, teuntée lhée buleuen woe. Tapi Nabi geuceurita dalam satu malam, hai patéh nyang nyan. Hana patéh. Ipeugah pane nyoe Muhammad ka kapeungeut kamoe. Masa simalam trok kajak woe kon? Maka ayat nyoe, watée taeu ayat nyoe meutuléh meunoe jih. Meunyoe kon teuk neutanyong bak abi tanyoe, apa bak gurée kan? Subhanallazi asra, kalimat jih asra. Jadi asra nyan mutaadi bahasa ureuëng beuet. Jadi memperjalankan, bukan berjalan. Pat beda memperjalankan dengan berjalan. Beda. Meunyoe berjalan jak keudroe, tapi memperjalankan iba lé gob. Maka kalimat jih lam Al-Quran, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan. Allah mé keu geujak keudroe. Contoh meunoe. Lôn tuan jak keunoe nan teudumpoh tanyoe tualang cut. 5:30. 5:30 ideh, ka poh 5 leubeh 5:30 beurangkat tualang cut. Mugreb di Pasi Putéh Peureulak tanyoe. Poh 8 itamong keunoe, karena na jamé bunoe rumoh. Nyan poh 5:30 lôn beurangkat ideh, nyoe contoh, contoh Isra Mi'raj. 5:30 lôn tuan beurangkat, watée lôn tuan sôk bajée, itamong sidom sineuk. Lam gantong bajée. Tamong sidom sineuk. Keubeutulan abéh dakwah malam nyoe, lôn beudôh lôn jak woe, enteuk sekitar poh-poh kadang poh 2 ka trok lôn rumoh. Meunan trok rumoh lôn tuan suet bajée lôn that bak labang. Nyoe sidom nyang na lam bajée lôn iteubiet, imeureumpok ngon sidom nyang na i rumoh. Ya sidom teuntée ngon sidom imeureumpok, hana mungken nyang meurumpok ngon Pak Geuchik, peue urusan. Watée sidom nyang na lam gantong bajée lôn meureumpok ngon sidom nyang na i rumoh, teuntée ceurita lah. Lé sidom nyang na lam gantong bajée lôn hék that kamoe woe. That jra keunoe. Ya udah woe malam nyoe. Pat ka, pat ka woe. Eh, pat, jalan dua ini. Ha, pat jalan dua. Ui, di watée keudai geureuba keudai. Bak kasus na itimbak ureuëng ureuëng nyan. Oh, ma gawat lah kau. Tapi nyoe ubé na sidom nyang na i rumoh, ikheun, bék ka peungeut kamoe, tipak jak rumoh. Peue pasai ka jak widi. Bunoe poh 6 seupôt na kah sinoe. 5:30 na kah unoe inoe. Pajan ka jak widi, meuéh lam sa han trok ka jak. Itu lé sidom nyang na lam bajée lôn. Lôn kon kujak keudroe kuhai bangai hai geubai deungon wahé moto. Nyan. Nyan meunyoe meunan ikheun lé sidom laén. Oh, meunyoe meunan cocok lah. Ya, meunan. Cuma Isra Mi'raj malam nyoe meunyoe na ureuëng duek noe taceurita han geupatéh, lôn tuan rasa leubeh bangai keu nyan ngon sidom nyang na i rumoh lôn. Ha. Buka. Maka sineuk nyoe aneh ayat nyoe, meunyoe tapeuleuh ayat nyoe gura. Subhanallazi, Maha Suci Tuhan. Allah mempertaruhkan kesuciannya bak geuceurita Isra Mi'raj. Nama baik Allah geupertaruhkan. Subhanallazi asra, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan, bi abdihi, hamba-Nya. Jadi meutuléh ayat nyoe hamba. Nyoe nyang aneh. Sebenarnya ayat nyan nyoe taeu meunan, ya, menurut tanyoe, nyoe kon keuneuk balek Quran, bék salah. Tantang kamoe leubeh hana meragukan. Subhanallazi asra bi Muhammadin. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Jadi, meunyoe Muhammad, cit ka Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Tapi meutuléh bak ayat nyan, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Sedangkan uroe nyoe, nyoe nyang hadir nyoe, geutanyoe nyang hadir nyoe meusti tanyong lé ureuëng, soe droeneuh lé? Hamba Allah tajaweueb. Watée tajaweueb hamba Allah, sang-sang keu geutanyoe roh Isra Mi'raj. Iteuba ayat jih bunoe hamba nyoe, sang-sang geutanyoe pih roh lam Isra Mi'raj. Padahai tanyoe meuceurita hana gét habéh jeuet jih. Nyan kali. Tapi pakon geutuléh hamba inan? Rupanya Muhammad nyoe geuakui lé Allah sebagai hamba. Maka ureuëng nyang geuakui hamba lé Allah di dalam ayat teuta-eu, nyan keuh Nabi Ibrahim ngon Nabi Muhammad, nyan hamba geuh lé Allah. Itanyoe uroe nyoe kan geuakui lé Allah, peue cit tameungaku. Tameungaku keudroe, tapi Allah dalam teuntée geuaku tanyoe. Lagée tanyoe jak sikula, tanyoe jak beuet, takheun, "Nyan gurée lôn." Watée takheun gurée lôn, tameungaku gobnyan gurée teuh. Tapi gurée nyan ék geumeungaku geutanyoe murit. Watée tajak bak rumoh sikula kan, geutanyoe ka tamat di sikula, meureumpok ngon guru SMP jameun. Takheun, "Pak, assalamualaikum, Pak, tamumat jaroe." Takheun lam panen woe, Pak, di guru ka teuka babah. Dudoe takheun bak gob, "Nyoe guru lôn jameun." Itanyong lé ureuëng laén, "Soe nyan?" Itanyong bak guru, geuseuôt, "Aneuk kututoe." Seubab murit gobnyan kon tanyoe mantong. Cukôp jai, tapi nyang geuturi. Geutanyoe meunan cit, takheun hamba Allah. Watée takheun hamba Allah, dalam teuntée geutanyoe hamba Allah. Tapi nyang ka jeulaih geutanyoe kon hamba, makhluk. Nyang ka jeulaih lôn rasa. Meunyoe makhluk cit ka roh mandum teuh. Gunong makhluk, kayée makhluk, ceurapée makhluk, bui makhluk. Ya kan? Kadang geutanyoe pih saboh KTP ngon awaknyan. Maka watée takheun hamba dalam teuntée. Sebab jih nyang hamba Allah memang udeb nyoe dalam udeb peue nyang geubri lé Allah taba bak jalan Allah. Nyan nyang beutôi hamba Allah. Geubri sehat lé Allah, jak bak jalan Allah. Geubri harta lé Allah, cok harta nyan ba bak jalan Allah. Nyan nyang ka beutôi. Nyan barô hamba Allah. Tapi ci neueu kriet putôh ubena bulée kriet tanyoe. Nyang aneh kriet geutanyoe bak agama. Kiban takheun hamba Allah. Aci neujak u meulasah, neueu bak bintéh meulasah, na meutuléh daftar ureuëng jok seudeukah. Meunyoe di gampông lôn, barakon lôn tukang tuléh. Adak jinoe lôn cit hana lôn tuléh lé bak bintéh. Nyan ureuëng meuseudeukah teungku meunoe, ci neujak ci neueu bak bintéh meulasah, bak bintéh meuseujid, jeuet neupiôh rata meuseujid atawa meulasah, ci neueu nyoe ta lôn peugah. Ban meutuléh inan dari Bang Man. Dari Bang Man keudè sebanyak 250 ribèe seudeukah. Dari Bang Baka Tokeng Kot sebanyak 200 ribèe. Dari Kak Ni peurumoh Bang Li sebanyak 100 ribèe. Dari Kak Habibah peurumoh Bang Husin sebanyak 150 ribèe geuniet pahala geuh keu ureuëng syik. Dari toko Subur Jaya sebanyak 500 ribèe geuniet pahala keu dua ureuëng syik. Ci neueu lam kawan nyan dari hamba Allah, 20 ribèe. Hana cit nyang hamba Allah nyang kriet. Ka jeulaih aju Bang Husin meunoe. Bang Baka ka jeulaih meuseudeukah 500, 200, nyang hamba Allah cit 20 ribèe. Nyan cit 15 ribèe. Hamba Allah nyang bèk tuléh nan hamba Allah, 15 ribèe. Mangat dram di tempat. Adak meudeh kon meunan nyang hamba Allah 1 M meutuléh watèe nyan cocok that. Soe nan lé teupo seudeukah 1 M nyan. Wallahu alam hana tatutoe ureuëng. Péng meuculok laju lam tong lam céléng, meutuléh bak amplop hamba Allah 1 miliar. Nyan nyang luar biasa. Aci neueu contoh. Nabi Allah Ibrahim, yoh gohlom teuceurita keu Nabi Muhammad, bang meucawa bacut dakwah malée. Ingat, tatu'oh deungoe. Nabi Allah Ibrahim geubri harta lé Allah cukôp le. Cukôp le geubri harta, geubri kaméng lé Allah, geubri unta, kibas. Geudong ateueh bukét Nabi Ibrahim, geudong geu-eu ateueh awak peurabé, peurabé unta, peurabé kaméng, geudong Nabi Ibrahim. Sira geudong nyan bak babah hana pré-pré meureuti. Bak babah hana pré-pré zikir. Watée nyan geudeungoe geu-eu lé malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah, Tuhanku, hana pré-pré meuratéb teungoh ikalon ureuëng peurabé unta, peurabé kaméng, peurabé kibah. Hana pre-pre berzikir. Nyan karena Ibrahim nyan kaya, ya Allah. Meunyoe Ibrahim nyan gasien, mungken kon lagée nyan, ya Allah. Nyan kheun malaikat. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai malaikat, nyan hamba lôn." Ha, nyan hamba lôn. Meunyoe han patéh jijak jak meurumpok, jak kalon beuleubeh toe ka neueu dubna tingkat Ibrahim. Ibrahim nyan ibadat keu lôn kon karena harta. Geubeudôh malaikat geulakée idin bak Allah, geupeuhi droe geuh lagée manusia, geubeudôh geujak bak Nabi Ibrahim. Watée meurumpok Nabi Ibrahim geubri saleuem, "Assalamualaika ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Numpang tanyong Ibrahim." Nabi Ibrahim teungoh geumeureutek keudroe. Geutanyong lé malaikat, "Ibrahim, lôn keumeung tanyong bak gata, unta, kibas, domba nyoe mandum nyoe, nyoe soe po Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Watée meunan jawaban Nabi Ibrahim, malaikat neukui teubiet reuôh lam mata. Meutat-tat malaikat, gawat jawaban Ibrahim. "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Soe na jaweueb meunan nyoe? Aci neutanyong ureuëng lam donya nyoe, soe na nyang jaweueb lagée nyan? Itanyong bak itanyong, "Soe po honda?" "Ata lôn, Datuk." Galom habéh itanyong, "Ata lôn, Datuk." Ban tapeuriksa ata mak tuan. Taduek lam lampôh sawét, itanyong, "Soe po sawét?" "Ata lôn." Padahai itanyong tukang jaga. Di pejabat-pejabat watée geuék moto plat mirah, tatanyong, "Soe po moto, Pak?" "Ata lôn, Tuan." Padahai gara-gara tanyoe masyarakat barosa mupake mukoh-koh takue bak cop gobnyan. Ka gara-gara nyan. Aci neueu meusi mono, hasil pemilihan pilkada barosa seimbang. Seimbang, sadum. Nyan meunyoe sadum, Teungku, meusi sadum, kan payah ulang lom pilkada nyan. Meunyoe geuulang lom padum miliar abéh péng payah ulang nyan lom. Ulang keulai payah kampanye keulai meusi, payah peugét baliho, kadang ba baliho ka abéh ipriek barosa. Ka payah peugét nyan padum miliar abéh péng. Tapi na tinggai sidroe teuk ureuëng watée nyan nyang hana geupiléh, geukheun lagée nyan, "Oh, lôn galom kucok." Geumat ju labang dini. "Lôn galom kucok." Karena seri geujak ju, plak geucok siblah. Watée geucok siblah, sineuk meunang po nyoe, Teungku. Gara-gara meunang gobnyan jeuet keu bupati, geuteumeung duek moto mewah. Gara-gara ureuëng nyoe cok. Di ureuëng nyoe lheueh geucok, jak cok lam mon dudoe-dudoe. Di ureuëng nyang cok nyoe peumeunang jih, moto geubri keu gob, dumpeue geubri keu gob. Kadang-kadang gobnyan susah, malah icok bak pruet lé gob kadang. Nyan, tapi tanyoe tajeuet jaweueb nyan ata lôn. Beda that ngon Nabi Ibrahim. Bak watée meunan geukheun ata nyoe ata Allah, geuseuôt lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, neupujoe Allah. Neupujoe Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Bék saboh neucok, kadang han sép neucok 10 boh." Aci neukheun sigoe teuk. Geukheun lom lé malaikat ata thon. Watée geukheun ata thon, neukheun lé Nabi Ibrahim, "Siteungoh neucok keudroe." Neukheun lom sigoe teuk. Geukheun lom lé malaikat sigoe teuk. Geukheun Nabi Ibrahim, "Mandum neucok keudroe. Awak-awak jaga neucok. Bék tuwoe neucok cuma tu." Geukheun bak awak jaga. "Ho awak jaga mandum, unta, kibas, kaméng mandum. Nyoe kan uroe nyoe abéh hubungan ngon lôn. Ka lôn jok keu ureuëng nyoe beuh. Ho-ho nyang geuparoh lé ureuëng nyoe geuyue paroh keunan taparoh, ho nyang geuyue ba keunan taba, lôn keumeung woe keuneuk ibadat-ibadat keudroe. Lôn lakée idin," kheun Nabi Ibrahim, beudôh geujak woe ju. Watée geujak woe teudong malaikat, nyan nyang gawat lagée. Saboh talakée mandum ibi. Ha, ni hamba Allah saboh talakée mandum ibi. Tanyoe mandum ilakée saboh tabi. Nyang lakée keu mandum. Watée ijak céléng lam meuseujid, watée ijak céléng lam meulasah, nyang geulakée lé Allah lam dompet mandum tu. Tapi siap tatarék dompet, ban taeu ôn 100 blah meuculok u dalam. Ôn 50 tateugon. Ôn 20, siap tateugon. Ôn 10, ho ka teubiet keunoe. Siap tatarék, ôn teuk na gamba ureuëng mat parang meunan. Pattimura nyang keu nyan grup lôn céléng. 1000 rupiah. Taduek bak keudè tampép-pép pajai peugét lom meulasah. Peue jeuet hana peugét nyoe, pakon hai peugét ju, nyan péng dum ma geuteudibée geujok mupék-pék lampah bak tiang listrik. Siat jok péng sijuta sapo, nyoe leueng lah. Meunyoe hana beutôi panitia lheueh tajok péng sijuta sapo, nyoe, nyoe neupeugét, nyoe, nyoe neupeugét, nyoe pat péng, nyoe pat péng, nyoe pat péng. Meunyoe han leueng, baru tacok panitia tiek lam bom. Nyoe kon keuribée jok péng mupék-pék bak keudè, péng, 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 péng. Nyang mupék-pék nyang hana jok lom ma. Nyan guna lôn lupa lôn panitia gampông, kiban lôn lupa. Lôn panitia meuseujid gampông, hana beutôi neujak ubé raya meuseujid deungon lôn peugét. Uroe nyan na bantuan pemerintah rab 2 miliar, Teungku. Meuseujid lôn, ipeugah tapi ibi tan. Na ibi péng BO, teungoh-teungoh ibi péng maté anggaran lôn. Ngon teungoh kubeuet Yasin beumaté ma awak peugah anggaran. Meuseujid teupeugét maté anggaran, lapangan bola hana maté. Stadion bola, kanto DPR hana maté-maté anggaran. Tapi meuseujid maté anggaran. Bukan tabui Yasin meumaté mama awak peugah anggaran. Lét ma. Pajan keuneuk gét Aceh, meuseujid maté anggaran. Bukan lé. Ya, meunyoe kanto bupati keuneuk, di daerah lôn, di, bèk na peugah inoe, di daerah lôn. Di Kuala Simpang, lam paya, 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 lam paya nyan, abeuek deungoe, Kuala Simpang. Bèk peugah anggota dewan, nyan hinan jén mandum-mandum beureukat. Rupanya payah iplueng jén nyan trok jén laén keunan. Buka, kubur ka keunan, cerita seram ni kan. Meunyoe meunan Nabi Allah Ibrahim ni, mandum ju geujok. Watèe geujok mandum geukheun lé malaikat, "Ibrahim ka geuwoe, Ibrahim tadong ilèe siat." Geukisa Nabi Ibrahim geukheun, "Hana lé, mandum ka bak awaknyan, taloe-taloe bak awaknyan lakèe." Kon nyan Ibrahim tadong ilèe siat, hana teupeu na lé, aneuk-aneuk ka keunan mandum nyang ka abéh, kheun Nabi Ibrahim. Ibrahim ka deungoe ilèe, meunyoe peureulèe weu, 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 ya cok, kheun Nabi Ibrahim. Buka kon keu malaikat. Nyoe tapeugah jih, Ibrahim, bèk lé lôn peugah lé, bèk peugah ikah lé. Ibrahim keunoe jak, lôn malaikat. Payah mengaku malaikat. Padahai bunoe rencana keuneuk menyamar. Tapi payah mengaku malaikat. Ibrahim, lôn malaikat Ibrahim, lôn jak keunoe lôn kujak tes gata mantong. Meusé lôn cok nyoe mandum ho lôn ba Ibrahim, peue lôn peugét, lôn peubloe, lôn hana lôn pajoh makanan, hana lôn jieb minuman. Meunyoe meunan Ibrahim lôn hana peureulèe nyoe mandum cok pulang. Geuseuôt Nabi Ibrahim, ilôn pih hana peureulèe lé, icok keudroe. Bèk meunan Ibrahim, hana bèk-bèk meunan cok ju. Kau Ibrahim lôn kucok ho kuba, urusan ba urusan droeneuh, urusan jok urusan lôn. Mumang malaikat. Dan meunyoe hamba Allah asli malaikat mumang. Nyang keujeuet ureueng-ureueng ibadat, nyang ureueng-ureueng beuet nyang kulang kubu, susah malaikat. Hana meuteumanyong, hana teumanyong. Hana beutôi. Keunan neudeungoe lam kitab, sidroe aneuk miet beuet teungku, teungoh meurunoe ileumèe nahu meuninggai. Watèe geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Balah tanyong, bukai lé, bèk lé malaikat hai, nyan kan man, man rabbuka nyan, man nyan peue man? Sebab lam kitab cukup le man. Na man mausul. Nyan peue man nyang tanyong nyan? Malaikat na geubeuet nahu. Payah balek bak Allah. Ya Allah, gawat apa droe nyang saboh. Kutanyong man rabbuka, tanyong man peue man, bak lumpat kuteupeu itu. Tu lé Allah Taala, bèk katanyong lé. Nikah nam soe-soe ureueng katanyong. Gede-gede kajak nyang hantom jak meuletak katanyong. Eh? Maka nyan susah malaikat. Maka sampai dudoe geulapor bak Allah Taala, Allah neupeugah, "Meunyoe meunan yue peugah bak Ibrahim, ubena hareuta nyang ka ijok nyang keu gata, yue cok yue meuseudeukah." Geucok Nabi Ibrahim mandum meuseudeukah tu, abéh mandum meuseudeukah. Sampai keu lé ureueng beuhe that Ibrahim, luar biasa. Sampai teubiet su Nabi Ibrahim, "Ilôn peue meuhareuta, meunyoe na aneuk, aneuk-aneuk geuyue sie, aneuk-aneuk geuyue sie." Sampai payah keureubeuen aneuk geududoe. Bèk tapeupanyang rak nan ceurita malam nyoe. Tapi nyang lôn meupeugah nyoe keuh hamba Allah. Meunyoe meunan ci neueu Nabi Muhammad hamba Allah. Andai kata watèe Isra Mi'raj meureumpok ngon Allah. Watèe meureumpok ngon Allah, geukheun bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn, ya Allah." Sunggoh geutuléh lé Allah, "Subhanallazi asra bi Muhammadin." Nyan meunan meutuléh. Nabi Muhammad hana meutuléh nan, ka keuh hana meutuléh keudéh. Berarti Nabi tanyoe hinoe keuh tateupeue ceurita Isra Mi'raj, Nabi até gleh that-that. Gleh that-that até Nabi tanyoe, hana ria meubacut, hana teukabo meubacut lam até Nabi tanyoe. Hana meutuléh nan ka keuh that. Aci neueu tanyoe, tanyoe sombong uroe nyoe, sombong tanyoe. Watèe lahé geutanyoe donya nyoe nan hana. Hana nan nyoe watèe lahé. Malah nan ibi lé gob kadang-kadang. Meunyan cit ka Kon ma ngon yah teuboh nan lom. Pruek lé lahé nan lam tsunami lahé. Atau lam karu-karu uroe nyan, pruek lahé aneuk miet lam lasah nan lam kawan ramé. Ikheun sidroe ureueng ka boh nan lam karuna ju. Ya kan? Na ureueng nan lam karuna nan. Na dua boh lahé lam karuna sa, lam karuna dua. Nyan, meunan ata gob bi tanyoe. Tapi sombong tanyoe nan doa. Sombong tanyoe padahai ngon wab tajak sikula meurumpok titel Drs. Meurumpok titel SAG, Sarjana Alam Gaib. Hai SAG. SPdI, SH, SE. Tapi gara-gara nan nyan kadang-kadang bak saboh watée roh neujak bak teumpat dakwah. Ipersilakan lé aneuk geutanyoe, aneuk miet sibai meurunoe dakwah. Ibai meurunoe kadang-kadang protokol. Ihôi, tuwoe ikheun Drs. Na nyang pernah geuhôi protokol keunoe jak? Bèk tuwoe, Drs. Tuwoe tuléh SAG ngon wab nyan beungéh. Nyan, nyan duek sombong tanyoe. Sidroe teungku tuwoe ihôi teungku kadang-kadang beungéh. Padahai Allah yue hôi nyan. Lagèe teungku nyan, teungku kan yue hôi bak manusia teungku. Ci neueu meusidroe nyan teungku nyan ata Allah yue hôi. Galom teuntèe nyan tajak beuet meurumpok teungku, dum ureueng jak beuet tapi hana ihôi teungku. Tapi na ureueng meugeubeuet kadang tan teungku ihôi lé ureueng. Ata Allah yue hôi. Tapi kadang-kadang sidroe teungku gara-gara hana ihôi teungku beungéh keu gob. Contoh nyang paleng toe lôn peugah nyoe lôn sikali luar rasa meunoe. Maksud jih meunoe. Sidroe ureueng teungku haji, nyoe nyang lôn peugah nyoe. Haji. Ilôn tuan haji cinggu kan lôn jak 2014 baroesa. Nyang kan lôn cerita nyoe ngon Abu Pé pasti. Sidroe teungku haji gara-gara hana ituléh ha saboh bak undangan, han geujak bak undangan gob. Gara-gara ha nyan, kon gara-gara halangan laén. Itanyong lé ureueng hana neujak bak undangan, Teungku Haji, geuseuôt hana keunong. Na Teungku Haji, undangan baroe lôn jok bak kah, geuseuôt kon lôn, meunyoe lôn ka iteupeue tamah ha droe. Peue goe kujak haji, hai iteupeue tuléh ha. Jadi nyang peunteng that ha nyan, bak geupike droe geuh haji, ban tapeuriksa biet-biet ka hantu nyan. Hai lakèe meu'ah nyoe kon mandum, tapi nyoe lagèe nyoe lôn peugah model. Aci neu, Nabi Muhammad na geujak haji peue hana? Nah. Kiban hana cit Nabi Muhammad phon haji. Tapi na tom ureueng ihôi, seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, soe na neudeungoe lagèe? Hana. Hana. Nyang keujeuet abu-abu neu leubeh rayeuk titel nan abu ngon haji. Abu payah pasi dia, hana takheun abu haji. Ya kan? Abu Mudi, Abu ju, Abu Walid Nur Samalanga, hana takheun Haji Muhammad Nur, beutôi kan? Atau Walid Nurud Bahari. Kadang-kadang watèe tuléh sagai. Tapi hantom tahôi, maka na nyang leubeh rayeuk nyan. Nabi Muhammad, hantom tahôi Haji Muhammad. Alheuh nyan Khadijah, peurumoh Nabi, hantom tahôi Hajjah Siti Khadijah. Hana. Nyan, kalon, meunyoe meunan luhur that, gleh that até Nabi Muhammad. Maka ci neu teuk watèe Isra Mi'raj. Maka lôn peugah bunoe na ureueng meuiman lheueh Isra Mi'raj, na ureueng nyang kufur 'oh lheueh Isra Mi'raj. Watèe lheueh Isra Mi'raj mi'eu, ci neudeungoe beu teuk, ureueng lheueh Isra Mi'raj, watèe nyan Nabi teungoh geuceurita Isra Mi'raj. Teungoh geudong geuceurita, ureueng deungoe dum lagèe nyoe. Nyang deungoe. Nyan macam model. Teumasok di antara nyan Abu Lahab. Abu Lahab watèe teungoh geuceurita Isra Mi'raj, geutajoe ukeue Abu Lahab. Watèe geutajoe ukeue, geukheun lé Abu Lahab, "Muhammad, biet beuklam na ka ék u langèt?" "Nyo, Abu." "Beutôi?" "Beutôi, Abu." "Meunyoe beutôi, meunyoe biet kah na ka ék u langèt, bak kadang nyan ci ka buktikan Muhammad, ci beuet aki uneuen siblah." Geubeudôh Nabi geubeuet aki uneuen siblah. Geukheun lé Abu Lahab, "Bèk peutreun-peutreun Muhammad aki uneuen. Aci beuet aki wie siblah teuh." Geuseuôt lé Nabi, "Han jeuet tapeuék ban dua blah aki Abu Rubah teuh." Geuseuôt lé Abu Lahab, "Meunyoe han jeuet kabeuet aki ban dua blah bak kadang nyan meusijeungkai ngon tanoh, rot na ci ka ék u langèt, rot bak panjong." Nyan pasal nyan. "Rot toh ci ka ék u langèt Muhammad?" "Ikei meunyoe nyan Muhammad, meulayeue uroe nyoe kon ngon punyueng, ngon punggong hai kudeungoe haba kah." Udah geuawoe ju. Nabi deungoe peugah haba geuawoe. Nyan ban Abu Lahab. Keujeuet na model nyan model. Teungoh geudeungoe beudôh nyan, tadeungoe meungon punggong, tadeungoe geuawoe ju. Aléh keuturonan nyan, aléh pakriban. Nyan saboh model. Nyang ka geucab até lé Allah, hai beutôi. Sidroe teuk, di dalam kitab Manaqib, lam kitab Manaqib, jinoe lam kitab Manaqib, sidroe ureuëng, ureuëng nyan ureuëng kafé. Watée geudeungoe ceurita Isra Mi'raj, geuduek geudeungoe, tahe geudeungoe. Tapi lam pikeran geuh han tamong. Artinya, han geupatéh nyan. Watée han geupatéh, geubeudôh geujak woe ju. Geubeudôh geujak woe ju. Tapi gobnyan geujak woe hana geupeugah gob. Nyan, ka lagée model nyoe. Itanyoe lheueh tawoe droe teuh tacukéh ngon pihak tawoe. Jadi ureuëng kafé nyoe lheueh geudeungoe, gobnyan han ikab lam ulée geuh nyan han paih ceurita. Geubeudôh geujak woe ju hana peugah gob. Teungoh geujak woe nyan, nyan ban geuteukeudi lé Allah. Rupanya di ureuëng kafé nyoe teungku sira geuwoe, hawa geuh keu si cicém geupeugah lam kitab. Hawa keu si cicém. Malam nyoe bék tapeugah si cicém, tabalek bacut ceurita, meunoe tapeugah manok ju meunyoe ngat mangat muphom. Hawa geuh keu manok gampông meunyoe pasal nyoe. Rupanya sira geuwoe nyan geubloe teuh manok gampông tu. Tinggai geuh nyoe keuneuk tagun si manok gampông beumantap. Geucok geuwoe ju, watée geuwoe trok u rumoh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh, nyoe pat, tapéh asam beumeusaneut ka tagun si manok gampông. Nyoe pat manok ka kubloe, nyoe geuthat hawa, aku sang-sang hawa that-that." Geucok sikin brah geusie manok, bam geutiek, meuprek-prek manok. Teungoh meuprek-prek manok di peurumoh geuh, beudôh ju geujak cok campli kunyét nyoe pasal nyoe. Keuneuk tagun si manok. Rupanya meusu'um teuh. Su'um nyan, watée su'um geubeudôh geujak manoe. Geutarek ija andok meunyoe pasal nyoe geujak manoe teuh bak mon. Watée geumanoe bak mon, bak geusuet bajée mandum abéh le geusuet. Suet bajée, suet siluweue meusineuk beuneung tan sajan geuh. Meusireuek bak mon, blum rhot lam mon. Rhot lam mon gara-gara hana geupatéh haba Nabi bunoe, rhot lam mon, blum rhot lam mon. Watée rhot lam mon, rupanya teumbôs bak donya laén. Bak donya lapéh keudua. Nam pikeran nyang ka lôn peugah donya lapéh keudua. Nabi Muhammad di Isra Mi'raj geuék u langét padum lapéh langét? Tujoh. Meunyoe meunan langét tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh beugai Tuhan. Nabi Muhammad watée geuék u langét, langét keusa meureumpok Nabi Adam, meureumpok meunan na umat, meureumpok Nabi Yusuf, meureumpok Nabi bak langét keupeuet, meureumpok Nabi Idris, na umat sampai bak langét keulimong, meureumpok Nabi Musa dan sebagainya. Jadi bak rata langét nyan na Nabi, na umat. Meunyoe meunan ban tujoh lapéh langét na ureuëng, sama dengan ban tujoh lapéh bumoe na ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang na inoe, cit na ureuëng u lapéh keudua keubah na manyét dalam. Ya kan? Kon, nyan galom trok lapéh keudua, nyan taseumiyueb ureuëng galom trok lapéh keudua. Silapéh bumoe nyoe geupeugah Tuhan teubai that-that. Ubena nyang ka iboh lé ureuëng meusti na iboh 5000 mètè, galom trok bak lapéh keudua, nyan dub teubai bumoe nyoe geupeugah lé Allah. Maka jinoe hana mupeue hikmah bak tujoh-tujoh idéh. Langét tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh, uroe tujoh uroe geupeugah Tuhan. Bak uroe keuseunujoh geupeugah Jumat. Ya kan? Tujoh uroe. Alèh nyan jinoe keulebihan tujoh-tujoh. Dalam Al-Quran, Al-Quran nyoe 30 juz. Meuwoe keupada Fatihah. Fatihah nyan tujoh boh ayat. Tujoh. Alèh nyan jinoe tujoh lom taseumayang beupah anggota tujoh. Dua jaroe watée tasujud, dua jaroe, dua ceuôt, dua gaki, nam, tamah dhoe saboh, tujoh. Meunyoe hana paih bak neusujud anggota tujoh, hana neutuoh jaga anggota tujoh, nyoe ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Tujoh lom. Dalam Al-Quran na cerita surat Al-Kahfi. Surat Kahfi nyan cerita ureuëng tamong lam guha. Tujoh droe ureuëng geutamong lam guha. Iboh nan aulia tujoh, tujoh droe aulia. Tujoh cit. Di Aceh na nyang terkenal guha di Laweueng, guha tujoh, tujoh cit. Ubat sakét ulée terkenal di Indonesia jameun bintang tujoh, tujoh cit. Tatamong polisi meureumpok tujoh neuk bintang pangkat, tujoh cit. Hotel yang paling mewah di Jakarta, hotel bintang tujoh, tujoh cit. Pancuri yang paling terkenal di Aceh, pancuri tujoh. Kan tingkat pancuri terkenal, trok bak burung, burung nyang yong, yong burung tujoh. Watèe taba ureueng tajak meurajah trok bak tujoh uroe cit geuh. Ahli nyan trok bak ureueng maté geuh khanduri, khanduri tujoh. Jadi le hikmah bak tujoh-tujoh. Malah na laôt lam donya nyoe geupeugah Tuhan nyang istimewa tujoh boh laôt. Meunyoe tapeugah trok bak nyan panyang cerita, tapi di antaranya Laôt Mirah nyang na di Jeddah, ahli nyan Sungai Nil nyang na di India. Bukan? Nyang lôn keumeung peugah bunoe, ureueng bunoe rhot lam mon. Blom rhot lam mon, paih bak lapéh keudua. Watèe rhot gobnyan bak lapéh keudua, gobnyan geubalek lé Allah. Geutuka ureueng nyan dari ureueng agam jeuet keu ureueng inong. Inong ju teulhon. Watèe teulhon gobnyan, ieu teuh lé ureueng laén. Watèe ieu lé ureueng laén sayang, icok ija ibalot. Sehingga ikheun lé ureueng laén, "Peue jeuet droeneuh teulhon?" Geupeugah teuh cerita, "Lôn rhot lam mon. Lôn nyoe agam, rhot lam mon jeuet keu inong, meusidroe hana soe patéh." Di ureueng laén ipeugah jaroe bak ulèe bunoe pungo. Hana soe patéh, geupeugah yakin geuh bak gob, "Lôn agam." Karena su gobnyan inong, hai patéh lé ureueng. "Lôn agam hai," kon ipeugah. Pakon hai patéh lé gob nan tu kan? Rupanya nyoe keuh huköm sunnatullah lagèe nyan. Bahasa Arab, meunyoe bahasa nyoe huköm karma. Karena gobnyan han geupatéh Nabi, geubalah lé Allah, ureueng laén hai patéh gobnyan. Nyan ban huköm. Rupanya nyang keu nyan rahasia udép nyan. Meunyoe tanyoe peureulèe beuipatéh lé gob, beutapatéh gob. Meunyoe tanyoe peureulèe beuipeumulia lé gob, beutapeumulia gob. Maka geukheun lé Nabi, "In tudan tudin, in Tuhan tuhin." Tantang keu bahasa Aceh itu lagi. "In tudan tudin." Meunyoe ka peutang gob, iputang kah. "In Tuhan tuhin." Meunyoe ka peuhina gob, ipeuhina kah. Nyang meunan. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun nyang na di gampông nyoe, peue geukheun? Meunyoe talawa gob, talawa gob ngon timphan, igeulawa nyoe ngon tumpho. Tapi meunyoe tageulawa gob ngon nuga ngon aneuk batèe, ngon aneuk bom igeulawa nyoe. Tatanyong teuk pakon rumoh gobnyan igeulawa aneuk bom, nyan jeuet tatanyong bak gobnyan, pernah geutiek aneuk peluru ateueh rumoh gob. Meunan jih bahasa. Jadi meunyoe peureulèe tanyoe beutapeukhém, beuikhém gob, gob beuikhém tanyoe, tanyoe tapeukhém gob. Tanyoe taseunyum ateueh gob, gob iseunyum ateueh tanyoe. Kiban neujak-neujak, heh, taseunyum, heh, taseunyum gob. Peureulèe beuibeuet saleuem ateueh tanyoe, tabeuet saleuem ateueh gob. Na peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob? Com jaroe gob, beutôi. Teuh meureumpok ureueng tuha mumat jaroe, com jaroe. Soe-soe nyang meureumpok teugom bak jaroe, com. Nyan jaroe geutanyoe meu'en teutarek di beuicom. Asai mumat jaroe tanyoe curang beuicom, tatarek keudeh likot, peunita likot na meudua keu ka icom. Meunan huköm. Na peureulèe putang, na peureulèe bui putang lé gob beuleu, putang gob beuleu. Aneuk nyoe deungoe. Bak bank tamutang cukôp le, teuma bank hana iputang lagèe nyoe. Kawai lakèe geutanyoe. Lakèe sertifikat tanoh. Mana ya putang barang kau? Sama dengan kata putang jih lah. Kata keubah BPKB moto sinan, baru juk péng nyoe 2 miliar. Ci bèk jak jok ju lakèe péng bak bank, tah mutang péng 2 miliar. Soe nyang ka ilang? Hana teupeu na. Meunyoe meunan, meunan jih. Aneuk inong na peureulèe beuseuring i-miss call lé gob, beuseuring-seuring miss call gob. Taeu teuh aneuk inong poh 3 malam na ureueng telepon, tadeungoe lam kama, tat, tet, tat, tet, peugah haba. Ngon soe ka peugah haba? Si Pulan ni telepon lôn, ka tatelepon jih, kiban hai tatelepon lé. Aci bloe HP kan, neubloe HP, neupasoe kartu dalam. Neuboh pulsa-pulsa, bèk telepon-telepon gob. Nyan hana telepon nyoe, sampai kiamat telepon. Dan meureumpok ureueng neutanyong, pakon hantom ka telepon lôn. Itu ureueng nyan, hantom ka telepon kai, pak telepon meulumboi dah. Tapi lheueh neubloe pulsa, neubloe HP na kartu, neupasoe lumboi gob, neutreng, neutelepon. Nyan lumboi lôn beuh. Ha, neutelepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ha, ka. Nyan lumboi lôn beuh ka keubah beuh. Gèt, gèt. Soe nyoe? Nyoe Bangla. Bangla dah. Bangla EU. Oke, oke. Nyan singoh poh 10 ka na ureueng telepon. Bang lah, neujak keunoe teuh abon ya, u nujoh mak teumalam. Ya kan? Meunyoe meunan nyoe keu cerita Nabi nyoe. Nyoe jeuet keu contoh cerita Nabi. Meunyoe meunan ureueng nyan kareuna han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan han ipatéh lé gob. Rupanya Teungku ka keuh di ureueng nyan bunoe kareuna ka jeuet keu inong, seumpat geumeukawen na aneuk dua boh. Ka dua boh aneuk. Watèe ka dua boh aneuk geuh nyan hinan, bak saboh uroe jak manoe lom. Geumeulheueh lom. Watèe geumeulheueh lom, rhot lam mon lom. Ka lam mon lom geuh nyan. Meusireuk bom le lam mon, rupanya kareuna dari donya jih teumbôh keunoe bak thot. Meuteumbôh teuh bak donya thot. Watèe teumbôh bak donya thot, gobnyan geupeugah jeuet keu ureueng agam lom Tuhan lagèe thot. Geubalek-balek Tuhan ngat mumang. Rupanya watèe jeuet keu agam geubeudoh geuwoe. Watèe geuwoe geukheun geu-eu peurumoh geuh teungoh geupéh asam. Geutanyong bak peurumoh geuh, "Gohlom masak manok?" Geujeungeuk ateueh manok mantong meuprek-prek manok. Ayah, halo? Bèk karu nyak teungoh keunoe purnama keu siat. Kali tapeugah meunoe bèk karu aneuk miet. Nyang meusén-meusén ka tuha siat, bèk abu meunyeue. Meusén ka ancu dah. Bukan? Rupanya gobnyan dudoe kan? Geukalon manok mantong meuprek-prek, si manok gohlom masak. Meunyoe pasal tanyong bak peurumoh hana masak si manok, geutu'oh lé peurumoh geuh. Tapi neupeugah neujak u mon jak manoe, meunoe-manoe sang tan. Kan neujak u mon lé lom. Geudong meutinggai geutik nyan ka geuleku geuh. Nyoe cerita Muhammad dalam satu malam. Satu malam nyan kan boleh jadi 12 jeuem. Sebab siuroe simalam 24 jeuem. Takheun hanjeuet 8 jeuem atau 10 jeuem keujadian Muhammad. Beurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa nyan hana aneh, 10 jeuem. Tapi nyang aneh lom nyoe, gohlom 2 menit aneuk miet ka lahé blaih radé dua boh, manok gohlom maté. Cerita Muhammad ka kupatéh lom, cerita kèe, patéh lé gob. Nyan dudoe jawaban. Nyan ban geubalah lé Tuhan. Nyan ban geubalah lé Tuhan. Meumumang deungon sampai dudoe geumeucab dua kalimat syahadat. Nyan ban peristiwa ni, peristiwa iman ngon kufur. Tapi nyang hana patéh, kita hana patéh lagèe model Abu Lahab nyoe. Nyan. Meunyoe meunan ngon awak tapeugah cerita dakwah Isra Mi'raj malam nyoe, dua macam kemungkinan. Boleh jadi mugreb singoh han lheueh meulasah, atau memang gadoh meudui meulasah. Nyang keudua macam lah. Boleh jadi meutamah ureueng beuet atau ureueng-ureueng nyang ka beuet piôh mandum hana beuet. Tinggai pesantren nyan peulara manok potong. Ka? Sigohlom Nabi Muhammad beurangkat meureumpok ngon Allah. Allah Taala neuhôi dua droe malaikat. Jibril, Mikail, siap ya Allah. Malam nyoe jak tueng Muhammad beuh. Jak tueng keukaséh lôn peureumpok ngon lôn kheun Allah. Gét ya Allah. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tabeudôh tajak lam syeuruga, tapeugah tayue hias syeuruga beutari. Gét ya Allah. Tacok dua boh keundi, dua boh guci tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Sebab iman, Islam, tauhid, makrifah watèe meusapat geuboh nan agama. Meunyoe ureueng hana ban peuet macam nyoe hana sempurna agama. Meunyoe ban peuet macam cit hana ban nyan cit tan agama. Maka geuyue cok iman, Islam, tauhid, makrifah. Saboh guci teuk geuyue teumok ie mon Zam-Zam lam Masjidil Haram. Geuyue jak tueng Muhammad, geuyue plah dada Muhammad. Geuyue peugleh Muhammad. Cok pakaian-pakaian syeuruga, peusok bak Muhammad. Aci neueu dua macam sagai. Geuyue peugleh até dan geuyue peugleh nyan cara meureumpok ngon Allah. Nyoe dua macam nyoe mantong tapeugah malam nyoe. Dua macam, beugleh bajèe, beugleh até. Artinya, gleh luwa, gleh dalam, barô meureumpok ngon Allah. Nabi Muhammad dalam udép dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak-manyak Nabi sigoe geucok, geuplah dada, lheueh geuplah dada geuoperasi lé malaikat, watèe Isra Mi'raj sigoe geuplah dada. Geuplah dada peue tujuan? Geupeugleh até. Aci na teumike that, meunyoe geuplah dada geupeuleueh ukée, ék nyoe. Lagée tanyoe jak bak bengkel, taeu teungoh bongkar meusén, tatanyong pakon bang bak ureuëng bongkar, geuseuôt ban bocor. Nyang layan rah ban. Geuplah dada geupeugléh até. Itanyong lé ureuëng peue Nabi Muhammad brok that até kon. Menandakan ata lam até nyoe payah that gleh. Cukôp payah gleh até. Keupeue até nyoe beugleh? Modal tawoe bak Allah. Modal woe bak Allah. Geutanyong lé ureuëng nyoe modal woe bak Allah ngon até, ci neueu. Tabeudôh inoe tateubiet, sat tateubiet. Trok keunan bak blang Siguci na tutu saboh. Ya kan? Atau bahasa Indonesia kata keu nyoe titi. Trok keudeh u keudai di na titi. Meunyoe tapeukoh keudeh u timu, bék u timu u barat tajak. Alheuh nyan trok keunan u Idi Cut na titi. Trok u Julok na titi. U Kuta Binjai lewat keudeh trok bak Arakundo na titi. Tajak keudeh u Panton Labu na titi. Pokok jih asai tajak titi, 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 sabe meureumpok titi. Ho-ho nyang tajak na titi. Meusi teukeudi pluk maté tanyoe. Di akhirat na titi peue hana? Peue titi? Titi nyang terakhir, titi siratal Peue Mustafa, Iron? Hana deungoe, yo. Iji watée geudeungoe dakwah, geu-eu tabah engku dakwah. Kenapa laén? Mustafa. Peue Mustafa? Mustaqim. Mustafa adik si Mustaqim. Ka? Nyan bak titi siratal mustaqim na tulésan. Na tulésan. Peue tulésan? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Uroe nyoe kheun Allah, hana manfaat harta ngon aneuk, keucuali ureuëng nyang trok meureumpok ngon Lôn, man atallah, ureuëng nyang meureumpok ngon Allah, biqalbin salim, até nyang göt. Até beugöt. Nyang keujeuet neueu teuk kareuna bak titi siratal mustaqim nyan meutuléh. Maka ubena titi-titi nyang na lam donya asai reuloh ituléh pamflet, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati." Sabe tuléh hati-hati. Na aneh droeneuh? Na aneh? Aneh lah. Sedangkan ureuëng jak ngon moto, nyang mé moto ureuëng teubleuet. Nyang mé Honda ureuëng teubleuet. Keupeue tuléh hati-hati? Adak meutuléh keu meunoe. Sabab ureuëng teubleuet geu-eu ngon mata. Meutuléh teuk mata-mata. Bék neupet mata titi reuloh-reuloh uruk keumah ma. Oh, gata that teungku. Meunyoe bék gata pahlôh bacut. Tidong moto ngon rem. Tidong Honda ngon rem. Kon jeuet tuléh rem, rem. Bék tuwoe neurem. Meunyoe hana neurem kang nyoe, di akhirat teudong jih. Ya kan? Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Pakon tuléh hati-hati? Rupanya lewat ureuëng teungku seulamat ureuëng ngon até. Kon ngon mata. Ngon até. Aci neueu seulamat ureuëng kon ngon mata neueu. Jinoe tutu reuloh. Ikat bak u dua bak tutu darurat, blah ranoe dua bak, blah ranoe dua bak, ubé paih moto, ubé paih ék ban moto tutu nyan. Sedangkan nyoe ka lueng duek, nyoe tutu dua krek di ranoe. Sidroe ureuëng geumé moto, moto nyan ulée moto panyang. Chevrolet panyang ulée. Moto Panther pickup, Panther panyang ulée. Innova panyang ulée, Avanza panyang ulée, ulée cit panyang ulée. Sini kan? Ban pai duek. Imiyup. Ban imiyup iduek. Supir lam moto, pane mungken ateueh ban iduek supir. Aci keuneuk. Watée geuneuk peuék ateueh bak u nyoe, geuneuk peuék ateueh bak u meuikat dua bak nyoe. Siap geuneuk peuék nyan. Di supir na tom peureunah geubuka pintoe geu-eu ateueh ban. Siap geubuka pintoe geukheun bak ban nyan, bék kajak u laén, meureuet kah nyang lôn maté kèe-kèe. Hana lé. Geuék lam moto geutôp pintoe, gum geutôp pintoe. Meunyoe na kaca bila peureulèe peuék kaca-kaca. Geupeuék ateueh ban nyan, padahai geuhnyan hana geu-eu ateueh bak u nyan. Tapi watée iék ban timang ateueh bak u nyan. Pakon? Até, ikheun lé até teungku pak-pak. Rupanya até deuh ikalon nyang han deuh ikalon lé mata. Beda ngon mata, Teungku. Mata meunyoe ka lalée até, ibinéh han deuh ikalon. Aci neueu lôn buktikan. Sineuk nyoe kon sulap. Tantang tu Teungku ka nyang meu'en sulap. Contoh, sidroe utôh. Inoe gampông nyoe, utôh baka. Utôh baka. Utôh noh. Utôh noh. Utôh li. Utôh li. Ya kan? Keuneuk utôh. Watée geuneuk koh bapeuen, meunyoe gobnyan utôh nyang ka göt, Teungku, cit geupakèk siku. Nah, anjeuet boh siku, syak, nyang geucok siku. Watée geuneuk koh kayée beutimang, geucok pensét, srap, geuceue. Lheueh geuceue meunoe, nyoe cukôp seuréng utôh, Teungku, geucok pensét pluek bak punyueng geulai. Ya kan? Oh, lheueh geulai pensét bak punyueng, geucok geugajoh, geukoh, gru, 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 gru. Geucok palée, geupéh bak labang, tam tum, tam tum, siuroe, nyoe pensét namanya minah bak punyueng. Rupanya ka hék geuh ka lheueh geuduek-duek geujép-jép. Iya, rupanya dudoe watée geuneuk koh kayée sikrek teuk, rupanya até geususah. Bali telepon lé aneuk, ayah neuwoe bagah bacut, mak sakét geuh. Gét-gét aneuk meutuwah, bèk lé kupéh nyoe beu teuk geupeugah. Teuh dudoe karena até geususah, Teungku. Syam geucok siku, meugeuseutôt di pensét. Habéh lam kantong geuh, biasa geusak lam kantong rak likot hana, geupindah lam guni, lam guni hana. Idong aneuk miet, geudhôt aneuk miet, ka pindah lé. Keunoe bak buet gob. Adoh data gob. Rupanya geucok geulabang, geucieung geulabang, dudoe geukoh laju hana mangat até geuh, na keudè keu meukat pensét. Geujak geubloe pensét laju. Geukheun bak ureueng meukat, "Kabi pensét sikrek." Ikheun lé ureueng meukat, "Keupeue pensét le that, na reuncana tamong bak TK lom na nyoe. Na reuncana jak sikula kon, pensét kana na kudoh bak punyueng neuh." Ma, ya. Cuba neubayangkan, éh na mata, éh na punyueng. Nanti kalian. Itu potong, ha? Meunyoe tapeuduek aneuk jaroe, dua aneuk, lhèe aneuk, aneuk jaroe, hanjeuet takheun ngon punyueng. Tapi han deuh ikalon lé mata. Até susah. Oh, nyan Teungku, hana mungken deuh taeu sabab bak punyueng Teungku, karena até taminah, até minah punyueng. Ci neueu lôn peugah lom, uyueb mantong. Uyueb pih hana deuh. Sidroe ureueng inong nan geuh Kak Mah. Ureueng Banda Aceh, bèk tapeugah ureueng inong, beungèh geuh. Kak Mah nyan ureueng Banda Aceh, geumeukawen keunoe. Dua jalan. Bak geumita jalan dua, meurumpok dua jalan. Akhirnya jalan-jalan. Beudôh Kak Mah, bak saboh uroe itelepon lé adék geuh di Banda Aceh. Kring, itelepon sekitar poh 10 uroe. Itelepon lé adék, kring, geucok HP, sram. "Assalamualaikum." Ikheun lé adék, "Waalaikumsalam." Geutanyong, "Soe kah nyoe?" "Nyoe kak, nyoe droeneuh kak nyoe?" "Nyoe, peue ni?" "Kak, kak." "Pakon?" "Pakon?" Nyoe phon inoe ka susah lé. Aci nyoe, nyoe peungaruh até. "Pakon?" "Bapak." Nyoe watèe ikheun "Bapak", nyan teubayang sikalai jagapan. Hai gobnyan pih na sakét-sakét kan? "Bapak." "Pakon bapak?" "Bapak ka." "Pakon?" "Bapak ka tamong rumoh sakét." Nyang ka meuhi pui bacut. Tamong rumoh sakét. Bapak, bunoe teubayang ka lé jagapan. Nyoe hana ka geuteubiet lé jagapan. That parah bacut. Meunurot ureueng kon saboh, saboh mu payah taboh. Bukai lé. "Bapak, pakon bapak bak rumoh sakét, Dok?" "Rumoh sakét Zakaria." Nyang Banda Aceh nyan? Hah? Oh, Zainal Abidin, oh, Zainal Abidin. Zainal Abidin, tentang Zakaria. Berarti Zakaria adik Bang Zainal, kan? "Bapak ka tamong rumoh sakét Zainal Abidin." "Mak pat?" "Mak nyang pat, ka jalong, ka jok HP bak mak siat." Beudôh cok HP lé mak, telepon tu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban, Mak?" "Lôn sehat, ya. Ikah di bainan?" "Lôn pih sehat, Mak. Ayah sakét nyoe." Peue sakét bapak, mak? Sakét, iék darah geuh. Baroe iék darah geuh, ipeuriksa baroe, ipeuriksa beuklam ju peuplueng rumoh sakét, ipeuriksa dokto, ipeugah 600 darah. Ha? Oh, tinggi dah. Tapeutrôn. Nyan lôn jeulakée kureueng, beudum beulero. Mata contoh na peugah apa masalah, teuma. Peue na huköm. Jeulakée kureueng beudum 200. Ah, ka jeuet 200 jeuet. Iék darah keu 200. Pakon mak bapak iék darah na geupajoh sie kaméng, mak, ya? Hana, kon geupajoh sie kaméng, geulet kaméng. Rupanya kaméng nyan tapajoh iék darah, tapeulet pih iék darah. Bijéh oh nan lam blang pajoh kaméng geutiyueb di lé sidroe ureueng inong geusidak rot-rot, geukheun paku keu kaméng paléh keu keudeh. Tahék, iék darah uroe nyoe 100. Darah droe 120, 220 darah. Kaméng nyan meucé pajoh, tan peulet iék darah. Lagèe ureueng pungo. Seubeuna jih ureueng pungo nyan hana teupat tanda. Identik ureueng pungo kiban. Bak droeneuh ureueng pungo kiban nyang kheun pungo. Panyang ôk. Panyang ôk. Dong ureueng inong panyang ôk mak pungo. Ureueng pungo kuto teungku. Meulabô ureueng pungo. Ureueng jak lam blang meulabô pungo cit. Ureueng pungo peugah haba sigoe sapeue teungku. Ah, dong ureueng peugah haba sigoe sapeue. Sidroe-droe geupeugah haba teungku. Ureueng peugah haba sidroe-droe pih dum nyang teungoh dakwah nyang duek lam uteuen sidroe geuh. Sidroe cit. Pungo cit. Hana teupat tanda ureueng pungo. Na ureueng kan cukôp gleh ureueng. Cukôp gleh ureueng. Salah-salah cit mantan geuchik jameun meusti tapeugah. Meusti tapeugah keu contoh. Mantan geuchik jameun ureueng cukôp gleh geupeugah haba cukôp paih tapi pungo. Terbukti pungo geuh nyan geumeungaku. Watèe teungoh geuduek lam keudè, itamong ureueng pungo laén sidroe. Icok kueh bingkang sikrek, ipajoh iramah-ramah, pah bak muka geuh nyan ikeulawa. Watèe ikeulawa bak muka geuh nyan, geubeudôh, geutulak meja, geutrom ureueng pungo, bom, geusoh, bom, geupoh. Ikheun lé gob, keupeue neupoh ureueng pungo? Ka ngon kèe bèk pungo-pungo droe, ibrat kèe pungo ngon jih. Bukan nak geujalok nyoe. Ngon gob laén jih pungo-pungo droe. Meunyoe pungo jih 1000, kèe 1000, meunyoe pungo jih 100, kèe 1000 geudot. Rupanya pungo geubeureukan aneuk debu. Pupuk ka keunan cerita. Nyang lôn keumeung peugah bunoe. Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat. Geuyue dua goe geuplah dada, geupeugleh até. Ci neueu tanyoe fungsi até lôn peugah tanyoe keu ceurita Ka'bah. Ka? Rupanya di Ka'bah nyoe teungku watèe telepon geukheun lé mak geuh, "Aneuk eu, kawoe keunoe aneuk. Bapak keuh lé pupue bapak keuh singoh. Hana kateumeung kalon." Meunyoe nyan bahasa teungku, peue tanyong teuma Ka'bah até geumudub-dub kan? Kawoe aneuk keunoe, geuseuôt, "Alah mak eu, hanjeuet kuwoe ilèe nama aneuk miet ka jak bak sikula, ban 2 boh i, ha, iwoe teuk poh 12 baru iwoe, siteungoh sa biasa iwoe. Ayah aneuk miet ka geujak u blang." Ka telepon, hana HP geuh, HP geuh ka rhot lam ie baroesa, meusigoe ngon gobnyan rhot. HP geuh heng gobnyan, alhamdulillah hana heng. Rupanya teuingat lheueh-lheueh ho beurangkat, beudôh Ka'bah meugeumagun. Jadi geumagun nyang bagah masak, nyang ekspres bak tanyoe. Keubeutulan na geubloe eungkôt-eungkôt meuneng meunan, teuingat geuh bah tagun kuah masam keueung. Meunyoe kamoe di Malaysia, tom yam meugeut. Tagun teuk kuah masam keueung. Lheueh geupéh asam geutiek lam beulangong, lheueh geuboh kuah-kuah geucok ie nyan sab bak jaroe wie geuboh kuah. Siap? Ah, geucok di nyang panyang goe nyan kan? Nyang panyang goe duek teumok kuah peue keu inoe. Aweuek sabai mé gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Meunyoe aweuek hana payah droeneuh peurunoe lôn droe. Geucok aweuek. Nyan bak jaroe wie na gayong ie. Geucok aweuek geuteumok. Sa peucawoe kuah. Teungoh geucawoe kuah kaju ka meudhok-dhok kuah geucok geurasa. Kureueng sira biu. Karena kureueng sira bak jaroe wie. Nyoe até susah, nyoe cerita até susah, weh Banda Aceh, bapak peundai, bapak kiban. Gayong ie bak jaroe wie, Karena aweuek bak jaroe uneuen, geucok aweuek pluek lam geutiek geucok. Geusak aweuek lam geutiek, geucok sira geubôh. Dudoe geucok ija geusampôh binéh kompor, geusampôh meja-meja, geupeugleh, geupinah mandum sab dumpeue ka jih, dudoe tinggai jih. Hana kurasa lé kubôh sira. Bah keuneuk rasa lom, meugeuseutôt aweuek. Geuseutôt aweuek ngon hék. Teududoe hai geupike lé geukheun paku bak jaroe gadôh. Nyoe ban tamat gadôh. Bah tacok aweuek laén geubuka jaroe, geureubuk ré aweuek, lét nèk nyoe pat. Aci neu éh na mata, éh na geuti, hana kalon. Nyan nyoe cerita u yup nyoe. Tapi meunyoe até Teungku, u jauh di kalon. Aci neu lom. Nyang kalon ngon até. Sidroe ureueng gasien nyang na di gampông Dua Jalan nyoe. Jadi contoh ureueng inoe sabe. Bèk tapeugah awak luwa, takot karu. Meunyoe inoe ka keusigoe dam pakèe. Ka? Sidroe ureueng inong ureueng gampông nyoe nan geuh Kak Yam. Gasien. Ureueng gasien beda ngon ureueng kaya. Di ureueng kaya sini rumoh ubé raya. Lam rumoh raya nyan na kama, kama pih ubé raya. Lam kama nyan na kama saboh teuk, geuboh nan kama mano. Kamar mandi. Nyang ureueng kaya geumanoe Teungku na model jih lom, na keunan lagèe teubiet ujeuen tinggai teugan wéh ngurui teubiet ujeuen peue kheun? Shower. Ah, nyang ujeuen, jeuet ujeuen pribadi keu nyan. Brong, ujeuen rumoh nyan. Beda lagèe geutanyoe, tanyoe hawa taneuk manoe ujeuen, payah tapreh geulanteue lah. Ingat nyan tinggai wéh brong ka lé ujeuen nyan. Alèh nyan WC geuh nyan model duek. Siap buka duek ujong nyan. Meunan. Meunyoe ureueng piep-piep rukok nyan habéh samsu sibak nyan teuh nyan. Geupeucok, geupiep rukok. Geupiep rukok lam WC ureueng. Maka watèe tatamong lam WC, ta-eu keu that le keujadian. Padahai teungoh duek, teungoh cok ié keupeue piep rukok. Na nyang pernah di Kuta Binjai kan, di Kuta Binjai sigoe, lôn piôh bak kakong ié, ureueng ka tuha tu, rukok bak abah na, peugah haba lom. Alèh keumat rukok, HP bak jaroe lom. Peugah haba, teungoh tu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyang keu, nyang keu. Teungoh tu. Uma, ku meuhot krueng tiga. Karab-karab kujilat ija krueng keuneuk trom gitu. Alah, mak kupike kai Teungku. Ah, kan HP bak jaroe, iya gitu. Peugah haba lom, gèk, gèk, gèk. Insya Allah, insya Allah. Apa insya Allah? Ma. Iya, dengar tu. Buka. Di ureueng kaya keuneuk, hinan geutuek lam kama, syam geutarek pintoe kama, blak geuh, kaso spring bed, hareuga geuh bak binéh meupaéh na dispenser. Peureulèe ié leupie na sinan, peureulèe ié um na inan. Ahli nyan pokok jih dumpeue leungkap. Tinggai peuduek yong ma sagai geuh nyan, pajoh lé bu jieb lé ié, lé toh lé ék, nang gisa lé bak lôn, hana payah jak soe. Nyan ban ureueng kaya. Itée gasien ka hase meunan. Itée watèe taneuk tuek hawa, taneuk tuek lam kama di ureueng kaya, payah tamong plastik. Man lheueh tatoh lam plastik, tabungkôh, pane jak keubah. Tabuka jeuneula, hi keudéh luwa. Sangkon cong bak limeng gob. Ama ayôn-ayôn cong bak limeng, rot pihan. Mapi-api. Singoh beungoh beudôh kak ti, apa boh limeng. Geuh pota lam plastik itam, geucok geuramah-ramah. Ban geubuka geupike adèe ka na, rupanya kon adèe barkot keunan. Bukai deh. Dakwah ke pura-pura. Nyan nyang na jeuet, gimana peugah laén biar pura-pura. Ini doa peugah, pernah unang ke, man? Kai deh. Kalau dia nak orang peugah, mana nyan ya peugah. Oh, bukan, semuanya nyan peugah dia. Bawa dong. Kasih dengar dulu tu. Rupanya di ureueng gasien Teungku pane WC dia kan di likot, di bak sagoe, bak meuria, bak binéh paya. Idéh dia. Watèe sakét ék, beudôh plueng. Nyang keujeuet sakét nyang ék plueng-plueng nyang keu sakét. Maka jih hana peugah rumah sakét. Hana tuléh rumah sakét, sakét ék. Maka sebab beda ngon sakét laén. Sakét laén makin brat sakét, mudah beudôh hai. Sakét ék makin brat sakét, makin teuga ada plueng. Geubeudôh geuplueng jur, keudéh bak binéh paya geuplueng. Trok bak binéh paya. Nyang WC pane geuh that, nyang WC binéh paya kan tu. Blah ranoe bak meuria meugleng-gleng meunan jareung-jareung. Aneuk nyang likot nyan na meulihat ôn pineung lom ngon situ. Darat nyoe na plastik itam sikrek. Ka beukah lom, teupot angén brah, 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 karu keudeh. Watèe geutamong lam WC, bluk geutamong lam WC, nyan syaf. Lalu ureueng gasien. Teubat jih kayèe geupeuduek meunoe dua krek meunoe ngon geuduek. Ban geudong syaf. Nyan na geuduek aju. Beukalon uneun lah tiga. Beukalon ui, beukalon u likot. Ha, u keudeh ukeue cit ka geublah geuduek. Nyang aneh, uneun cukôp jiôh kalon. Ui cukôp jiôh kalon. Di sampéng geuhnyan yue plastik itam, meuruwa ubé raya, han deungoe. Han deungoe meuruwa. Di meuruwa ka ibli watèe nyan. Teungoh geutuju. Teungoh geutuju, geutran. Bak geugeureuhem kali geulhèe, teukeujot meuruwa. Watèe teukeujot meuruwa, mi plueng teuh, i meuruwa lam paya plueng geubang-geubong. Cit nyoe ka plueng. Untông hana balek plueng. Adam takram balek meuruwa, watèe geujak lam paya, gura lom. Sira geuplueng nyan kana teukeujot, geuteumeung eu meuruwa. Ubé raya teungku geumeuratéb sira geuplueng la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe nyang cukôp aneh. La ilaha illallah bak-bak ék lam bungong. Nyoe keuh modal ureueng geude. Nyoe keuh modal tanyoe. Tanyoe hana siap. Watèe geubi geumpa, mandum meuratéb. Nyang meuratéb, meumanoe junub hana glah. Nyan keuh nyang peugah nyoe. Hana keuh keucontoh. Mandum meuratéb, nyang nyoe geumpa malam nyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mandum la ilaha illallah. Nyang barakon meusigoe teuh nyang meusi raya jih. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Teuka meunoe baru Allahu Akbar. Tiga nyang sira geuplueng, geuplueng, geutanyong lé ureueng sampai rumoh. Pakon kak ni, pakon kak ni. Alah limah eu, alah limah eu, bak kutok ék teubiet meuruwa. Kan eu bahasa, bahasa watèe ka meukarat, han meututoe lé. Bak kutok ék teubiet meuruwa. Tapi geutanyoe nyang muphom, neuku beutôi muphom. Nyan meuruwa keudroe, nyan teungoh geutoh ék, meunan. Ya, cara deungoe. Sebab jih bahasa meunyoe taprediksi bahasa, mandum salah. Geukheun ngon nyang teungoh kutok ék teubiet meuruwa. Geutanyong lé kak ni, raya teubiet kak ma. Ubé raya ni, ubé raya karak tiôn bapeue nan tamu. Geubeudôh kak ni geuceurita bak kak Yam. Hai kak Yam, peunan teupeue kak ni geutoh ék, ijok kak ma geutoh ék, iteubiet meuruwa. Geutanyong lé kak Yam, raya iteubiet. Ubé raya karak tiôn bapeue. Geutanyong lé kak Yam, raya ka ék lam bungong. Aneuk meuramah itu ujong. Nyoe ka meuramah tiga ujong meuramah. Gara-gara hana paih bahasa. Padahai dia beumaklumi nyan. Nyang keujeuet bahasa ureueng nyoe, kami bahasa ureueng beuet na bahasa majaz. Bahasa majaz, ya kan? Ya, jadi bahasa sidét, ya, meunyoe lam kitab dah le dah cerita sidét. Ya, kan? Bermula sidét itu sabit ateueh loteng, sidét ateueh loteng. Bermula sidét itu penyakit, sabe kamu penyakit sidét, sidét sabe-sabe. Bermula sidét itu dipukul oleh si Umar, ka keunong poh lom sidét. Saja sidét. Sampai watèe lôn tuan teumeubeuet, na nyang namiet nyoe, teungku bèk sidét, hanjeuet teungku, meunyoe hanjeuet sidét ka keukah aju, wah. Ka teungoh na contoh, ka tanyong nyoe, ka tanyong jih. Main ka jih, poh gob, oh bèk, poh nyang keu, ih, meunyoe geude. Rupanya nyang lôn keumeung peugah kon nyan cit nyoe. Cuma ka lewat cerita, nyang lôn keumeung peugah ureueng gasien geumanoe bak binéh mon, bak binéh bak Meuriah. Oh, lheueh geudah ék-ék geumanoe. Geumanoe ju inan, ka keuh na jaréng, guna jaréng, mui, mui jaréng. Meunyoe jinoe cit ka imeukat bak keudè. Meunyoe tabloe lé 7 ribèe publoe sabong kok. Ada 10 ribèe. 10 ribèe lah satu. Nyang 10 ribèe, dubnoe ibi meunyoe bak minimarket, bak supermarket, 10 ribèe saboh reugam. Meunyoe tajak keudè u teupeu nyaréng, 10 ribèe, jeuet bak geurupoh manoe ibi. Nah, meunyoe lôn jak cit pre ibi, neucok jeuet nungku numpék lam moto, ipeugah, "Bak geuleumpôh jeuet ngon jaréng." Ibi ju jaréng, geucok jaréng nyan, geukoh, teuma geurah pingan, geuuet droe, geunyokok seuréng ureueng inong geuuet droe, atau tanyoe agam mangat uet ngon nyan. Boh sabon geuuet, bak geuuet bak takue, meukeumat rupanya nungku jaréng bak taloe takue. Meukeumat. Watèe meukeumat geusuet-suet, hanjeuet lé ka meucut-cut. Rupanya geuploh taloe takue. Watèe geuploh taloe takue, suap geusuet bak jaréng. Rupanya karena geumanoe geusuet bajèe kutang na geulhah inan, geupeuduek ateueh bajèe kutang ngon bèk tuwoe. Syam geupeuduek ateueh bajèe kutang taloe takue. Oh, lheueh geuseumeurah-seumeurah dumpeue geuteubiet ju keudè. Meutuwoe ateueh bajèe kutang taloe takue. Beudôh trok u rumoh teungku, ka siuroe rumoh. Watèe malam geuneuk seumayang, Alah kiban bak boh-boh beudak, bak boh bak takue, geudang bak ceureumen, tinggai kalét nè geuh, oh, teuloh takue lôn. Ka susah geuh teuloh takue mugreb kai teuma. Sampai ikheun lé aneuk, "Nyak seumayang geuh mak, aku seumayang teuloh takue geuh." Aneuk dudoe teuloh takue, kan nyak seumayang lé teuk, nak teuk lampu tu teuk lah, teuloh takue jeulamé bak ayah kah. Mula kadang nyan, kita lihat kai-kai lé yah. Ka keumeungan. Itu mata mita lakoe laén payah. Ka keududoe hai geupike lé, nunggu kaki, kheun geuh lé aneuk, udah nyak seumayang. Watèe geudong bang, Allahu Akbar, lét ku geuh bak palang mon bak bajèe kutang. Eh, neuh meukalon. Padahai gobnyan i rumoh, deuh taloe takue, pat bak palang mon. Ku jauh ikalon lé até nyoe. Meunyoe meunan pandangan até beda dengan pandangan dari hinoe ci neuék ateueh bubông meulasah neudong neueu idi deuh. Ha. Tapi neupet mata ju siap neueu idi, neuku cit deuh ju bak terminal meukubang ie neuku. Meukanyah leuhop bak terminal. Ikeue terminal meukanyah leuhop. Nyan ngon até teuka lé. Pleueng tapet mata, suap ban saboh nyan deuh laju. Abéh deuh, deuh takalon ban saboh kota idi. Meunyoe tapet mata kon meuidi deuh lansa-lansa deuh. Nyan neukalon, meunyoe meunan pandangan até, nyang han deuh ikalon lé mata, deuh ikalon lé até. Nyoe keuh utama até. Maka Nabi geutanyoe geuplah dada lé malaikat, geupeugleh ata lam até. Sifeuet iri, dengki, sombong, nyan geupinah teumpat-teumpat, teumpat nyang geupinah. Maka hana teumpat duek lam até Nabi. Itanyoe ka awai na teumpat, teungku, ineuk tamong sifeuet sombong, bayeue teumpat luwah that blok lé tamong. Bayeue ineuk tamong iri, ban na iri, syok itamong. Karena bukan karena teumpat awai, Nabi teumpat-teumpat geupinah. Maka bak tanyoe iduek sifeuet ria, iduek sifeuet teukabô, iduek sifeuet macam-macam sifeuet bak até tanyoe. Ijih meunyoe kana sifeuet ria, biasa kana sifeuet iri, iduek sifeuet iri. Biasa meunyoe kana iri, iduek dengki. Ban ka iduek dengki, nyan cit ka tetangga dekat ngon khianat. Ureueng meunyoe ka iri, teungku ka dengki, ban ka dengki geukhianat gob. Nyan, jinoe. Ijih ureueng keunong peunyakét iri, biasa nyang seprofesi. Nan doa nyang seprofesi? Nyang saban buet. Ureueng iri nyang saban. Meunyoe rumoh teungku nyang iri keu tanyoe, meusi. Atau tanyoe iri keu gob, nyang toto rumoh. Ureueng blah ranoe iri keu rumoh blah radeh rak uneuen, meunyoe keu rak uneuen rak wie, meunyoe keu rak wie rak keue, meunyoe keu rak keue ka teuntèe rak likot, nyan keuh nyang iri. Hana mungken ureueng gampông, jalan dua nyoe iri keu ureueng tuan lanjut, meuturi tan peue iri. Nyang iri nyan nyang seprofesi. Di teungku, sabe-sabe teungku mi kamoe. Nyoe keuh bandum, di tiga dawa. Di geuchik, sabe-sabe geuchik iri. Ureueng kantô camat, sabe-sabe kantô camat iri. Meunan geupeugah iri. Ureueng kaya, sabe-sabe kaya iri. Ureueng kaya hana iri keu ureueng gasien. Dak peugah teuk ma ureueng kaya nyan iri that ureueng gasien, padahai keuneuk iri, mana keuneuk iri. Nyang meunan geupeugah, kaya sabe kaya, i gasien biasa sabe-sabe gasien. Na cit ureueng gasien keu ureueng kaya nyan item iri. Artinya nyang seprofesi lagèe lôn peugah bunoe. Ureueng meukat eungkot iri sabe-sabe meukat eungkot. Nyang ureueng meukat eungkot keu ureueng meukat manok hana iri keu. Ureueng meukat kacang sabe-sabe meukat kacang. Ureueng meukat kacang keu ureueng meukat mah hana iri keu. Meukat lom sijeuneuh. Nyang meukat meuh sabe-sabe meukat meuh, nyang meukat jagong sabe-sabe meukat jagong. Nyan meunan jih. Ureueng meukat balon. Ah, balon gob habéh ipo mandum. Nyan balon nyan mandum tinggai. Ah, gob habéh nyang geukheun. Pak ku rikoh can kèe bukan. Padahai 12 ribèe ku peubloe. Ijih peubloe 10. Paléh dah ikoh can kèe. Nyang ka rugoe mandum. Nyan meunan sabe-sabe nyan iri. Nyang keujeuet peunyakét iri lagèe. Nyang toto rumoh iri ngon toto rumoh. Ijih ureueng iri maté, maté teugleng, maté mendadak. Teungoh geuseumampôh, meunyoe keunong ureueng inong iri, geuseumampôh lam lampôh. Bro, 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 seumampôh. Geu-eu teuh moto Chevrolet saboh iwoe sampéng rumoh geuh nyan. Iwoe moto Chevrolet, ipuwoe TV ngon lemari, ku na kulkas dah. Nyan geuseumpom peunyampoh, geujak meusom likot bak u, geujak lueng gob. Geuhôi aneuk, geutanyong bak aneuk, "Patai puwoe cit?" Ikheun lé aneuk, "Nyan TV mak nyang na tiang-tiang." Nyang talangtong raya. Nyang langtong nyan kulkas mak geukheun. Ih, kulkas. Nah, ni kan cukup aneh. Padahai kulkas gèt tulisan. Ku keu uku tambah L kul keu AK tambah S kas. Kulkas. Tapi nyan jih geukheun lampôh péng paih that, kan buah kok hana paih péng. Boh ureueng meunyoe hana paih péng, pasai bi di kulkas. Kan hana trok nan begitu. Alèh nyan na 3 minggu lheueh nyan ka geubloe lemari lom ngon meja makan lagèe nyan. Bang guru teungoh gai puwoe nyan dari peudang lom, nyan cit pantan laju. Payah puplueng rumoh sakét, infus bak jaroe. Ikot seunang laju dia infus bak jaroe. Ikot bijéh ieng ngon glah kan infus je. Antek saboh, lapan boh infus. Hai, nanti ha babah. Ka 3 minggu geubeudôh ureueng nyan, ureueng sampoe rumoh nyoe, Teungku, geujak bloe moto lam saboh i Medan, Avanza. Geuwoe ngon Avanza, geudeungoe ureueng sampoe rumoh nyoe ka rumoh sakét. Geujak ju rumoh sakét, geubloe boh limo sikilo ngon boh apel. Trok keudeh, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureueng sakét nyoe, jaroe bak infus. "Waalaikumsalam." Pajan ka sakét nyoe? Ka 3 minggu. Empat kadang jih neupajoh boh apel. Terima kasih. Nyang keu hana lôn teupeue droeneuh. Nyoe keuh barô lôn teupeue tanyoe ban lôn woe tanyoe. Pane tawoe? Lôn woe di Medan. Peubuet Medan? Lôn jak cok moto saboh Avanza, lôn tanyong i Lhokseumawe, ureueng nyan meuhai, ka na adék idéh i Medan. Lôn jak cok Avanza Veloz nyang model putéh nyan, murah idéh, idéh peugah 160 meurumpok, inoe 170 ipeugah. Ka keuh lôn jak cok i Medan saboh, geudeungoe nyan meurintak-rintak. Igob ipok lé moto beu umu, kan nyang geudeungoe kalau monggok bloe moto beu umu meuninggai. Nyan ban peunyakét iri ni kalau. Buka. Alèh nyan na peunyakét beu teuk. Oh, ma ka beu ka habéh watèe lé. Nyoe tamah ata, nyoe na gratis. Ata maté lampu bunoe. Ha, kan? Peunyakét iri, peunyakét dengki, peunyakét teukago, geupeubabeh, geupinah mandum. Geupeugleh até Nabi. Watèe ka lheueh geupeugleh até, khuam geukuek, geutôb, geutôb lagèe thot lom. Óh lheueh geutôb até Nabi, geupasok iman, Islam, tauhid dan makrifah u dalam, lheueh geutôb nyan, barô geupusok pakaian syuru. Ya, geupusok pakaian göt. Geuboh minyeuk wangi bèe-bèewan nyang cukup mangat keuneuk peurumpok ngon Allah. Meunyoe meunan Teungku nyang keu nyan, nyang peurtama até beugleh, nyang keudua pakaian beugleh. Geutanyoe uroe nyoe pakon seumayang geutanyoe hana fungsi. Watèe tapeuriksa bandua hana gleh. Pakaian hana gleh, até hana gleh. Padahai teuka lam seumayang, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar," geupeugah lam Quran. Sesungguhnya seumayang itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon geutanyoe watèe lheueh seumayang mata lagèe thot, até hana gleh. Sidroe ureueng watèe geuseumayang, meunan lheueh geuseumayang, ban geuteubiet lam seumayang, ban geuteubiet meulasah. Ban geujeunguk, silop ka gadôh. Silop ban geubloe mantong. Silop pukul lulung. Ban geukalon silop ka gadôh, geudong geutumpang keuieng bak meulasah, geutumpang keuieng bak teras geukheun. Ma geuh. Ka gadôh silop. Ban tabloe mantong. Nyang keuh nyang beu dijak meulasah. Ureueng aja. Model-model nyan peue cit jak seumayang. Model cue silop gob. Aneuk bajeueng. Nyang paléng seumayang. Geutamah lé watèe, cit ie hana geuh. Model jak meuseujid, model cue silop gob. Ureueng aja. Nampak lé teudeungoe. Bak muka ngon silop. Dan dudoe hai geupeulewe-lewe, na silop buat meunan geukheun. Pak, ma kicok silop ke. Kicok silop jih. Nyang aneh bunoe geukheun aneuk bajeueng, ie hana gèt. Rupanya gobnyan pih teuma nyan. Iteubiet ureueng sidroe teuk, ie gadôh silop, icok lom silop gob. Meusambong ceumeucue. Nyang hana ceumeucue, Teungku Imum terakhir geuteubiet. Hana geuteupeue cue lé, habéh. Dan meunyoe meunan até hana gèt. Nabi geutanyoe geupeusok pakaian gét meureumpok ngon Allah. Nyang aneh geutanyoe meureumpok ngon manusia cukup gét pakaian. Nyan lakée meu'ah. Sidroe camat ka geujak u kantô beungoh, na tom geusok bajée brok. Na tom geusok bajée oblong pak camat geujak u kantô. Hana. Sab geusok bajée, bajée jas. Bila peureulée dua lapéh keunong bajée jas laén silapéh. Keunong brok kreueng ubé raya inoe. Keunong dumpeue leungkap. Geujak u kantô. Ureueng keureuja bak kantô camat, ijeuet jak ngon bajée-bajée meutuléh racôn Roundup bak rueng. Ha. Bajée kantô sisoe. Polisi jak u kantô polisi, ijeuet sok bajée-bajée meunan-meunan meutuléh bak rueng, minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Ijeuet. Ha. Bajée polisi kôb gét icok. Bék pudar bajée, iyue gantoe lé komandan. Bék hana paih sipatu, sut sipatu nyan bloe sipatu laén. Beulagak jak u kantô. Awak keureuja bak bank ci neujak beungoh neu-eu bak bank neuku, na bak kantô bank. Cukôp lagak-lagak. Meunyoe lainong suab geuboh beudak cukôp tari gincu, cukôp lagak bajée meutreueng, teuta-eu lagée patong ureueng lagak that. Cukôp tari, sang-sang tapike nyoe ngon CRV, geuwoe atau ngon Honda Jazz. Oh, watée geuwoe untuk RBT. Ngon becak, becak, cak, cak. Nyan geumeudawa engkau becak, pintet mata-mata. Ya kan? Sidroe guru SD. Ibu SD, beungoh geujak bak rumoh sikula. Geusok bajée jas cukôp gét, rok cukôp lagak, geupakék beudak, geuboh gincu. Meunyoe na ék Honda pakék helm, pakék sarong jaroe lom, bèk itam jaroe teugeumat Honda. Bila peureulée geuselfie sigoe. Sip, sip. Tuléh inan, tetap semangat. Tetap semangat mengerjakan pekerjaan rutin. Rutinitas. Nah, walaupun hujan rintik-rintik, tetap semangat. Nah, cukôp lagak geusok bajée di ibu nyan, geuboh gincu, geuboh beudak. Keusoe lé geuneuk peurumpok. Keusoe geuneuk peuleumah tari gaya. Sedangkan nyang jak sikula cit aneuk SD tu. Namanya BBO. Hantom ikeu lé namanya ibu cantik banget. Padahai ngon aneuk miet nyan meuneusok teuleuko meujung ija, nyan bukan sapeue. Tapi keupeue lagak that bak geuneuk peuleumah keu ureueng. Rupanya tanyoe watée keu gob cukôp gét. Tajak bak undangan na ureueng meukawen. Saboh gampông. Meunyoe jan meukeue-keue rumoh lom. Blah rak deh meukawen, blah deh pesta, blah nyoe. Nyan watée jak keudeh umoh cukôp lagak. Keunong tah lom di ureueng inong, keunong silop tinggi. Hanya undangan nyang pat. Meunyoe jagong jeuet tajak. Tapi keupeue lagak that? Karena peureulée nyoe ieu lé manusia. Manusia. Tapi nyang aneh, watée tameurumpok ngon ureueng nyang paleng, ngon nyang paleng tacinta, kon ureueng, ngon po geutanyoe nyang paleng tacinta, pakon tameurumpok nyoe hana geuh? Watée tapeugah meurumpok ngon cewek, kring telepon. "Eh, di mana?" "Aku di IKI." "Kamu tunggu di situ ya." "Di mana kamu tunggu?" "Di tanah pasir." "Mana tanah pasir?" "Ini sebelah di Telkom." Tanoh anoe ai bangai. "Kita jumpa ya." Iya, di agam sok bajée beulagak, keunong di dua li nyang model buka-buka, nyang model meutampai lagée ikab di ateueh. Keunong Honda raya lom, crup beutôi naung, yak meurumpok, beugron meurumpok ngon cewek. Padahai watée ta-eu sinong nyan, la ilaha illallah, lagée hi rayo sinong. Tapi peureulée meurumpok ngon cewek, oh my ya Allah, cukôp tari tamu. Pakon watée meurumpok ngon Allah pura-pura. Ya kan? Watée meurumpok ngon Allah pura-pura. Watée seumayang, nyoe lam kawan nyoe na ureueng tapi bèk neuyue tunyok, lôn takot pakai ngon nyan. Watée seumayang, na nyang ngon bajée dalam seumayang. Bajée nyang meutuléh hi nyan keunan. Meunyoe nyang tuha bacut na meutuléh lom bèk-bèk angsa. Gamba cit angsa. Nyang bajée dalam bajée putéh nyan, nyang meunyan seumayang. Ija krong balum na, bajée dalam, Allahu Akbar. Ngon Tuhan jeuet meunan. Ngon manusia han jeuet. Di ureueng inong watée geujak bak undangan, bajée cukôp lagak, meuhai nyang reutôh ribée. Tapi watée seumayang, ija krong, ija teuleukom, teudayu, ék lalat, hana jeuet droe. Di jakrong model teugeugilha meunoe nuku meunyoe lheueh bak tumé, cuap lheueh, iék keu jakrong, moper. Pakai hidrolik jakrong. Nyang meurumpok ngon Tuhan. Laén lagak-lagak, meunyoe tika ambal 7, 2 juta, 2 juta 300 geubloe ambal, geuleueng ikeue jamé, ibloh jamé ngon tapak. Tapi tika musala teuma, ata peunuwoe jameun ka lapan boh neuk ka ngon musala nyan. Di musala nyan pi gamba meuseujid, entah taeu ka kon lé gamba meuseujid, ka gamba debu bata. Watèe teutikui taseumayang meunoe, payah tajeuet, tamat, tai gila, bau joki, teutarek keudeh, baru teuma sujud. Meunyoe tapeuleueh meunoe tasujud, cit lewat tanyoe. Jeuet jak, malam nyoe jeuet jak, nyoe kon lôn peugah keu pura-pura. Jeuet jak peuriksa rata rumoh malam nyoe. Tapeuriksa nyang na Quran nyang gèt di rumoh. Padum boh rumoh nyang na Quran. Meunyoe nyan di meulasah hana gèt Quran. Watèe ureueng beuet, geukheun, "Ah, oma Quran icok saboh." Ié, watèe meulasah, jak cok Quran, teuh-teuh icok ka hana lé kulét. Bang geucok bang wal ya talak tahun kon, ka bak até Quran meurumpok. Tanyong nyang surat Muhammad, hana lé, hana lé, bukai buah plueng lé maya surat Muhammad, tinggai surat Daud. Nyan deungon Quran hai na i rumoh nyoe. Nyang boh musabah jeuet tanyong rata rumoh. Na boh musabah. Adak meudeh kah hana neubeuet keulambang mantong. Quran beuna meulimong boh lam rumoh. Peuduek ju Quran lam gèt-gèt nyan. Bila peureulèe kitab-kitab bloe, neubloe kitab nyang le-le, neubloe ju kitab Bajuri, Yanah, Mahli. Peuduek i rumoh. Hana neubeuet tan neugri. Tapi singoh watèe rayeuk aneuk-aneuk tanyoe yue kitab. Bila peureulèe tapeugah bak jih ka eu ya, batat-batat ayah keu jameun. Ikèe dak hana-hana ya, hai kitab. Maka hana ikheun aneuk cit neukheun sigoe apak, hana ikheun meunan. Kian nyan nilai keutanda. Ipeugah cit neukheun, Pak, ka jak beuet lagèe kèe jak. Beuna keudroe, beuna keudroe. Meunan. Nyan nyang Quran rumoh meusapeue tan. Tayue lé aneuk Quran hana rumoh kitab, hana rumoh. Bapak jan malém aneuk tu. Teugeujak teungku sigoe-goe na meulinggai ureueng tulak ibarat nyan na bom sabah. Payah tacok taloe tima tajok teungku. Kamu kuku taloe tima. Hana tuha lé nyang kubom sabah. Na nyang na bom sabah anseb lé aneuk. 70 aneuk anseb aneuk. Masya Allah, kiban ka udép nyoe. Nyan kalon pakaian tameurumpok ngon Allah. Uroe Jumaat geujak meuseujid. Ureueng agam teuh geujak bak jalan teungku yum helm 350 ribèe helm. Tapi rata na helm. Pakon iya geutilang. Itilang lé awak-awak Kapolsek, itilang lé awak-awak lalu lintas Satlantas. Ya kan? Mandum na helm, 350 ribèe na péng geubloe helm. Tupi 30 ribèe na péng. Dum hana tupi jak meuseujid. Lam pah kan Satlantas meudat ilong dak meunang ngon ku Satlantas keuneuk hubungi teuga ka kuyudang uroe Jumaat lam meuseujid. Nyang hana sôk tupi tilang, ina yue peugah surat tilang. Geuseumayang dum ureueng. Watèe dang seumayang bajèe, masya Allah, nyang bajèe bulat takue geusôk geuseumayang, adak putih cit pakaian putéh tasôk. Karena ka tadeungoe-deungoe geupeugah, haji ureueng fakir, haji ureueng gasien nyang keuh Jumaat, jak bak Jumaat, nyan haji tu. Meunyoe meunan beusaban lagèe tajak haji jih ju. Di ureueng tajak haji bajèe putéh mandum, ija putéh mandum. Geutanyoe pakon han tajak bak Jumaat beuputéh ju mandum. Pakon keupeue beuputéh? Meunyoe putéh mandum teuh ta-eu ukeue putéh, ureueng likot geu-eu tanyoe putéh, hana meuwèk-wèk até. Itu nyang kan bajèe saboh-saboh sapeue trok keunan. Ban tadong Allahu Akbar, ban tableuet mata, ban ta-eu, ka meutuléh bak rueng. Ronda. Kromosom. Racun. Saboh teuk blah deh ata geubloe meusén ni, jibi meusén Cina, Dongfeng. Dongfeng. Nyang kenyah nyang dong rapai. Bak Dongfeng. Ata blah deh minumlah lah segar. Blah deh cit reklame rukok bukan basa-basi. Napa dah baca? Nyang model na baca koran, nyan cit habéh bak Fatihah, na habéh baca nyan tu. Apa cam tu leh? Nyan barosa, barosa nyang juga dalam, juga memang teungoh pilkada. Ngon bajèe caleg u meuseujid tu. Ka meutuléh PA blah nyoe, ka blah deh PN, hana PNA blah deh ka Golkar. Nyan, alah, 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 keuneuk kampanye keunan tu. Apa ngon bajèe nyan? Poh hana bajèe laén. Nyan keuh nyan maka geutanyoe han meurumpok ngon Allah. Maka untuk meurumpok ngon Allah nyoe keuh jalan dua boh, rupanya até beugleh, pakaian beugleh, boh minyeuk wangi. Di Arab, lôn kalon lam Masjidil Haram, hana jiteupeue meuseudeukah ureueng ibloe minyeuk wangi saboh. Ibloe minyeuk wangi di bak pageue meuseujid na ureueng meukat minyeuk wangi, ibloe minyeuk wangi, itamong dalam bak babah pintoe dah. Meunan tatamong tanyoe dalam, icok minyeuk wangi, icilét bak tanyoe. Sam, icilét, icilét, icilét bak bajèe, pat tatien bak jaroe, bak jaroe, sam, cok taboh ju, dia payah tamong ju, icilét, icilét. Rata ureueng icilét. Nyan ban imeuseudeukah minyeuk wangi. Tiga beuwangi lam meuseujid. Lam Masjidil Haram ku tiep-tiep sigoe nyan, teungoh-teungoh kon tiep-tiep sigoe cit seuring ku lulu seumayang, enteuk teungoh peungajian, na ureueng lagèe teuk lagèe keumunnyan ku bèe kayèe ceundana nyan, iteuk ipeuasap iba ban saboh meuseujid, na ibeudôh bèe wangi. Rupanya pakon tiep-tiep nyan keupeue beubèe wangi? Hikmah meunyoe wangi-wangi, malaikat geutreun u rumoh tanyoe, malaikat nyang gèt. Nyan, meunyoe bèe wangi. Meunyoe bak teumpat nyang hana mangat bèe, nyan jén treun. Nyang keujeuet bak leubeueng itreun jén. Bak leubeueng nyang peulom teungoh mugreb, nyan na. Ya, bak ie meukubang-kubang itreun jén Iblih. Nyan, kan? Maka beuwangi jih, lam rumoh beuwangi. Tanyoe seuring wangi, Nabi tanyoe wangi sabe. Nyan meunan. Itanyoe watèe ijak saboh jamaah nyang model meujanggot-janggot iboh minyeuk wangi, takheun, "Hai kucom bèe meumah nguta." Ulèe mupiak gede. Pané tacom tanyoe hantom wangi. Kita tadong sampéng nyan, dia na peue tadong. Nyang ureueng tanyoe dukung ban tadong, hiep cit ka laju bèe minyeuk kayèe putéh. Lakèe ureueng inong tanyoe. Nyan aneuk dara jinoe iwoe, watèe iwoe aneuk dara neuseutôt peuet mètè neudong likot aneuk dara, ci neueu teuk bèe, hiep bèe likot, bèe hand body, bèe peue kheun Marina hand body lotion. Ka bèe minyeuk wangi hiep bèe, nyan keuh watèe gadih. Watèe ka lheueh tameukawen limong boh aneuk miet, asai taé sampéng cit bèe boh krui. Minyeuk kayèe putéh, Avison, minyeuk geuliga bèe. Malam keusingoh tapike nyoe ka beurubah bèe. Bèe minyeuk pliek. Keupeue taboh minyeuk pliek? Geutanyoe ulèe ka lhèe uroe hana glé, hana pila-puli. Boh minyeuk pliek, hana nyang mangat bèe. Geutreun malaikat nyang keujeuet meudapat jén leubeh-leubeh rumoh. Maka karu sabe rumoh. Meunan cit geutanyoe tajak meureumpok ngon Allah. Berarti beugleh tuboh, beugleh pakaian, beugleh. Insya Allah, nyoe keuh man atallahu biqalbin salim. Barô geucok Nabi, geupeuék u langèt, jak peurumpok ngon Allah. Geujok seumayang siuroe simalam nyang tinggai seumayang limong boh watèe. Nyoe keuh hikmah hadirin yang berbahagia. Lôn tuan pih kureueng seuhat sibeuna jih, nyoe tanpa terasa jeuem ka poh 12 lewat 15 menit. Waktu Indonesia bahagian jalan dua. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, droe-droe nyang ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe, kadang na aliran laén lam kawan nyoe nyang jeuet beuet jaroe neubeuet punggong nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم المرتدين. ببركة شهر رجب وببركة شهر شعبان وببركة شهر رمضان وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.